da a chroeso I Haclediad rhif 152. Mae'r intros, dros cant a hanner o intros dal dim syniad sut i'n gwneud o. Sions, oedd yn beth da bod ti yn gwneud Paula Abdul dance routine. Cynthia Rifo, achos peek behind the curtain eto, da ni'n recordio hwn ar y wythnos ma Wicked 2 Wicked for good yn dod allan, ac o'n I just fel allai totally Cynthia Erifio, ond nath hwnna ddim really gweithio na. Croeso I chi wrandawyr anwyl. Ysdych chi yma am y tech, haia. Ysdych chi yma am y ffilms, helo, Adrian ohonych chi. Ysdych chi yma am yr culture chat a'r general dystopia chat. Croeso a cwtch mawr I chi, ni yma I helpu. Sioned ydw I, gyda Bryn. Hello. Hi, Estyn. Hello. Ni ydy'r Haclediad. Da ni wedi bod yn mynd ers bob tro dwi'n goffa check efo Bryn amdan 15 mlynedd. Okay. Da ni wedi bod yn ei hyn ers 15 mlynedd. Dal ddim awards eto, ond ti'n mo, maen nhw'n dod rownd y gornel. Ges i nod i'n trwad i, mae'n award arall di dod trwad. Ac Ellis James sydd ennill. Thank you. O'r callback. Mae hwnna'n like deep pre-Covid callback. A ganol y Covid o hwnna, ie. Dwi'n cofio, mis Chwefror 2020, o'n i'n llenwi'r forms ar gyfer y British Podcast Awards, yn llawn gobaith, yn meddwl, could be a year. Does di angen gwobre. Mae gennym ni ffrindiau, mae gennym ni crew amazing o wrandawyr. Da chi'n lyflu, da chi allan yna, da chi ddim I gyd yn bots. Ni'n gwybod hynna, achos ni actually cael negeseuon gan bobl weithiau. Mae hwnna'n eitha. Mae hwnna'n eitha fel... yda ni. Guys, fi ddim yn jocio. So mae gennym ni ffilm, nath ni watch a film. Nath ni watch The Running Man, but not that one. Yr hen un. Achos oedd... Yr clasur. A wedyn, dwi wedi, randomly, yn y 10 diwrnod diwetha, ail ddarganfod fy nghariad am watched movies. We'll get into it. Ond dwi newydd ail wylio Ex Machina pnaw ma. Gotta tell you, 2015 ddoth hwnna allan. A fi'n gwybod os chi'n cofio fo. Dwi genuinely yn awgrymu I pawb sy'n gwrando ar Haclediad I fynd I ail wylio Ex Machina. Absolute capsule perffaith o ffilm, o gyfnod... prescient, like, fel pob beth mae Alex Garland yn neud, just fucking creepy AF. So, mae hwnna'n un fysa'n siwtio cael ei drostio I VHS 4x3, dwi'n meddwl, a byw o fel a wedyn mae'na certain scene yn cael ei wisgo allan o jes. Okay, so, hold on, sorry, ti'n gwybod mae bobl efo'r things yna, pan mae earthquakes yn dod, a mae fel yr bairo bach yn mynd, like, mae sglyfquake detective I just I mynd off. Shit, Bob man. Oh boy. Dyn, okay. Ond Alicia Vikander ddim yn heiddi, ond mae'n okay, Oscar Isaac yn efo hefyd, so... A mae Bryn fel, actually, Donald Gleeson yw fy ffefryn yn hwnna. That's Let in the Galaxy, gofio. I mean... hold on! General Hux a Poe Dameron. Yeah. Okay. Brain ffridriad. Cos oedd o'r un un flwyddyn. Oedd yn 2015. Ddoth The Force Awakens allan yr un un flwyddyn. Okay. Mae hwn, mae'na treithawd. So 2015 oedd Force Awakens. 2017 oedd Last Jedi. Dal yn deud, hana di ffefryn fi. Haters dewch ato fi. Mae'n ffain. Ond, mae'na... So, unwaith eto. Mae, like, dwi wedi gadael coleg ers hawer o flynyddoedd. A rioed ydi really ail dal hefo faint o'n i'n caru gwached a dissectio a joio ffilms. A mae'na un ffilm yn arbennig yn yr pethefnos diwetha fi wedi gwylio a fi wedi mynd, oh my god, be dwi wedi bod yn colli. But we'll get into it. A dwi'n mynd I cofio siarad am hwn? Pwy oer. Anyway, dim The Sioned Show ydi hwn. Yes, the Bryn. Mae gen ni Stories Tech, wrth gwrs. Yes, wedi bod yn crafu nhw o wylod barrel yr internet. Diolch o galon. Yes, unwaith eto. Dwi'n siŵr os dwi wedi dweud pwysica, chweith da. A ti wedi dewis yr rhai mwyaf lliwgar, cos mae'r notes yn edrych yn really cool, mae'r ni. Mae'r, beth yw'r app Canva newydd ma, Affinity, yn edrych yn chuffin mental. Mae gan ni... lot I siarad amdan. Ond yn gyntaf, I chi wrandawyr annwyl, ffrindiau'r sioe, ffrindiau sydd yn cyfrannu ac yn
siarad efo ni ac yn gwrando bob mis, eich hoff bit chi, heb os, obviously, ydy'r agenda, dyna lle mae'r comedi gore, dyna lle mae'r troion trwstan, y clas, yr je ne sais quoi yn dod. Ond pwy sydd yn yfed je ne sais quoi heddiw? Bryn, fi'n mynd i'n draw at y ti gynta. Botol o je ne sais quoi. Oh my god. Mae'n hyfryd. Nath i ddod i ffindio siop bach oedd yn gwerthu y ces o'r stwff o 1979. Wow, oedd hwnna flwyddyn stynnin. Wel, oce. Oedd y blodau je ne sais yn really. Achos oedd hi'n ham ar boeth. Oedd yna rhywbeth amdan y flwyddyn yna, dwi'n gwybod. Oedd yna rhywbeth yna. Dwi'n treiddi ti. Oedd yna rhyw quality i'r... Wel, o'na kwa. Just a kwa. Well, just dros y lle gyd. Oedd yn dweud gymaint o kwa. So Sion, cyn ma fi fewn, bedi, dwi'n gwybod bedi pa. Kwa, mae o'n ineffable, Iestyn. Mae o'n quality ineffable. O riod. Ti sicr yn teimlo'n eitha ineffable ar ôl o. So, stais gael pa, na i efo dy pa, a i efo dy kwa. Mae'r pa yn good, achos mae'r pa actually'n zero alcohol. Mae je ne sais pa, just na, like, mae'n zero alcohol. Mae o'n naturiol. But I am the pan of the family. Yeah. Be wyt ti'n cwaffio te? Sorry, nes i joio y munud bach yna. Golygfa. What a fun. And scene. Na, dwi ar y neckcoil heddiw, chos oedd hi'n bach yn... Cys mae'n oer. Wel, hefyd oedd hi'n bach yn... noson rysio gwmpas y lle, so mae'n eisiau llawer amser. So, be bynnag oedd yn y siop lawr llawr? Basically, yeah. So, nice. Y neckcoil. Oedd hi'n ei neckcoil neu'r session elk yn Brewdog yn fel, sgyn i'n mynydd yn Brewdog. Session? So, like, mae'r recordings ma yn mynd i fynd ymlaen am 2 awr, so... Falle dylse ti wedi mynd ar ymwneud sesiwn. Neckcoil, be di dyfarn di am diodydd oer pan mae hi'n freezing? Ti'n mynd efo nhw tu allan, so pan... Mae'n gynnas na ti. Yeah, exactly. Mae'n iawn. Yes, te. Ydy dy war di? Gin cynnas. Na mae'n bonkers. I don't know. Weirdo. Gin. Ti'n mynd i cynnesu dy limoncello? Be? Ti'n mynd bonkers? Actually, wan te Bryn, glywys di reaction, bas o hwnna fel, ti'n gwybod pan ti'n cael fel lemon meringue, a fel y curd, a bas o hwnna... Fresh from the oven. Not opposed, bys efo fel lemon tart. Alcoholic limsip. Neu lles i ti. Blew ar digesti. Mae limsip o whisky di gael ei yfad yn y tîm a sawl gwaith. Hywod? Di limsip cocktail. Mae hwnna fel fucking first half o 999 Lifesavers lle mae Michael Burke yn mynd, you'd think that these two household things would be fine together. You'd be wrong. This is what happened to Leston Lloyd of Carnarvon. It's just... I was just standing there brewing up with me a famous Limson Jack Daniels brews, and it all went past. Little did like my head. Yeah, little did Leston know that he was seconds away from disaster. Oh, na! Yeah. Okay, dwi di chwerthin gyda, dwi'n goffa tynnu scarf fi. By the way, guys, dwi'n podcastio mewn Icelandic wool jumper a scarf o'r Alban wedi wneud allan o gwan Sioned actually yn edrych oedd y detective o Scandi Noir. Actually, but these fuckers, I'm going to get all of them. Yeah, I'm going to get every one of those murderers. Ond mae'r thing Netflix fan, mae'n rhywun ffes yn yno di, sioe, yn yr album based, the detective show. Hold on, fi ti'n meddwl dylen ni wybod am hwn? They got wibbly wobbly timey wimey guy in it. The Hack, na, Apple TV di hwnna. Yeah, na. Bridge of Spies, na. Na. Bridgerton, na. Thatcherton.
Na. Oh my Well, god, mae like pawb sy'n gwrando fel, fucking idiots. Da ni'n gwybod yn iawn beth yw'n. Birchtown. Bryn, dwi'n really gobeithio bod ti'n Google fa, cos da ni'n flailing. We're flailing! Department Q? No, Broadchurch. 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 That's the one. Efo himself, David Tennant yn o. Efo Eamon Dawes. Efo. Yeah. Yes. So I fynd â ni nôl i'r Alban, dwi es i nôl i'r co-op. Es i nôl co-op i drio gael y Palestinian brwgydr mix, ond oedd na ddim o hwnnw ar rôl, so nes i just cael y gydr mix box. So yna juicy session, hazy, a ma'na tropical pale. Yeah, nice. Dwi'n licio'r super graphics arnyn nhw, maen nhw'n lliwgar, well, really stripey. Orangina. Maen edrych orangina. Indian pale. Nice. So America ale. Ti'n mynd i trio un o bob un? Gael rhi weld. Wrth i ni fynd ymlaen. Ydy'r un fruity na yn debyg iawn i'r biggest cherry jam pale ale? Jam donuts. Dwi'n credu bod fi di fel cloddio'r atgof yna. Yr pineapple and melon dwi'n yfad ar y fyny. Mae hwnna'n swnio'n disgusting. Ma'n lovely. Not gonna lie, yes. Dwi'n gwrs dwi'n credu ti. No, wir, mae'n just blasu fo thai really nice. Mango and passion fruit. Waves of grapefruit. It's just reef. Light and piney. Well, Tebygu, yes. Tebygu, yeah, light and piney. Well, yeah. Piney. O'n i'n meddwl mae'n actor. Oh, yeah. Oh, well. Actually, hold on. Na, Anson Mount ydy'r boi o Star Trek. Pwyd i'r pine wedi... Chris Pine. The best of the Chris's. Sa chi'n gytuno? Ie. Sa chi'n gytuno? Cos dwi'n mynd wrong. Yna. Nôl yn 1984, ie. Mae llall di prodi merch Schwarzenegger. Chris Pratt. Evil Chris. Mae gen ti Captain America Chris. Mae Chris Guardians of the Galaxy Schwarzenegger. Mae Schwarzenegger di tad yng nghyfraith o. Spec fucking-tacular. Ond na fod i'r gweithio ar Chris's. Mae di spoilio Mario. Mae pawb yn excited botch am yr Mario trailer newydd. Mae di prodi Catherine Schwarzenegger yn 2019. Croesi, wel, meddylia, sa ti'n chwarae gwmpas ac bys y dad yn cyfryd ti'n dod ar ôl di. Fatha dy dad yn hyfrath. Os ac ydych chi'n dweud, that's what you did. Catherine Schwarzenegger technically Kennedy. Continue. Lle mae Eunice Kennedy Shriver, maternal grandmother. So oedd Schwarzenegger wedi prodi... Sister of President John F. Kennedy. Yeah. So oedd Arnold Schwarzenegger wedi prodi nith JFK. Mae hwn yn swnio fel rhyw fath o Mad Libs game. Yeah, Maria Shriver. Yeah, so... Okay. Anyway, good am yr cultural gossip reporting o 20 yn 40 mlynedd yn ôl. Cari fe, let's do this. Beth bynnag, booze. Ma' na fwy ar agenda. Bydd Iest di cael mwy o'r stwff yna barod erbyn meet-up ni Gaernarfon. Mae'n dod i adeg yna'r flwyddyn. Y secret meet-up sydd ddim ond yn cael ei roed i'r OnlyFans account. OnlyFans, yeah. So, dwi'n ôl fan hyn, dyna pam godes i'r pwynt, Bryn, o sut wyt ti'n teimlo am drinks oer mewn tywod oer. O'n i yn rhewi, a dwi wedi bod yn rhewi trwy'r dydd, achos bod fi'n stinge, a nes i ddarllen yn llyfr hyfryd gan Patrick Grant off of Sewin Bee. I was taught to put on another jumper, not put on the heating. So o'n i fel, fuck yeah! I just roed massive jumper arall. Na, ddim di gweithio, mae tutsis fi dal yn oer. So roed socks arall, tutsis dal yn oer.
So heno ma, dwi wedi cychwyn y noson hefo G&T, ond wedyn, G&T Aberfalls gin, Fever Tree, tonic, a cyfuniad hyfryd, really top tier, top tier, ail yn unig I Dyfi gin. Ond, ar gyfer gweddill y siow, does dim ond un dewis am adeg yma'r flwyddyn. Da ni ar y Tony Paul. Dim ond un. So, barod, nhw'n neud yr... Mae amser yna'r flwyddyn. Hold on, gawn ni just cael a sound effect a tolli fo hyd y keyboard. Oh, god. Sam hyd yn oed sound effect, so dod allan mor smooth. Mae'n dod allan fel triog, boys. Fel mae da ni'n gwybod bod ti'n dod i'n agosach I dolyg, mae Sioned yn dechrau'r report. Spectacular. Dwi wedi bod yn awgrymu I gymaint o bobl just fynd I Porto, just I wneud y tours, just eistedd na'n sipian y stuff ma. Mae'n lesh. Dwi angen pot o fresh, mae hwn angen I orffen wan. Mae di dechrau oxidisio chydig, ond ei dim yn wrong. Tony Pot, dim yn nonsens. Mae'n adio'r blas. Mae botol newydd, nhw'n I cymryd o'r OnlyFans account unwaith eto. Anwyl, wrandawyr, diolch am sticio hefo ni hyd yn hyn. Word from our sponsors. Ni'n sponsored by Bonsadelli. I wish, dal. Ond da ni'n mynd I symud mlaen I news. Mae na news. Mwy na y news o... Mae na lot da ni'n gallu rili a just fatha. Mae hwn di digwydd. Hwna digwydd. Just fel, hey guys, da chi ddim di bod yn gwachod y news cos da chi'n amddiffyn eich iechyd meddwl. Dyma'r news dylech chi wybod amdan. Eto, oedd ail-watched Ex Machina a wedyn neidio fyny'r notes fan hyn mae Bryn fi just yn ffeirio ar llawer iawn o fel cymariaethau a cos mae Ex Machina just yn ffilm amdan bobl sy'n cwmpa mewn cariad hefo ChatGPT girlfriend o, basically. Just bod gen hi fel extra tactile interface. Hynny ydi, mae'n edrych o Alicia Vikander a ti methu deud gwaniaeth. But anyway, dim o'r stuff, AI stuff, yes, dwi'n lyfio bod ti wedi rhoi pethau mewn I categories. Mae gen ni newyddion byr, mae gen ni AI slop, mae gen ni Grokipedia ydy un o'r rhai da ni wedi bod yn, yes, wedi bod yn edrych ni fyny ar Grokipedia, do, dim byd? Dim byd eto, come on, pan. Da ni totally angen edrych fyny hwn. Cerf fi trwy, so yes, dwi ti lincio ni i'r Wikipedia article ar Grokipedia. Do, oherwydd oedd Wikipedia I lawr pan o'n i'n trio reid o a link. Ond dim bai oedd hynna, bai Cloudflare oedd hynna. Cloudflare. Mae pawb yn lyfio Cloudflare. So oedd ar internet I lawr eto do, ar internet, a Cloudflare oedd ar y bai, dwi'n gwybod, sgwennu rhyw ffeil mawr, adresu unan. Ond ia, os ydych chi'n gwybod Grokipedia, mae o'n alternate I Wikipedia, gan dyn call na o mes sydd yn deud bod Wikipedia'n rhy wolc, so mae isio cael un arall. Estyn, ti'n gwybod beth o'n galw fo? Chos mae o'n really, really clever. Be? Brace yourself. Mae'n galw fo'n Wokepedia. Holy shit. Mae'r boi ma werth $1 trillion na'n dydw. Werth $1 trillion. I mean, mae hwnna'n Haclediad level joke. I mean, just, I mean, we wish. We wish sy'n ni'n gallu dod I fyny fo rhywbeth ar lefel yna. Nethol glywed joke fi amdan y Pope cyn I ni ddechrau recordio? Do, oedd o'n deud. Neth Iestyn ddim yn glywed hwnna, cos oedd speakers auditori. Yep. Cos joke fi oedd, obviously, cos dwi'n cedi dylwn I ddeud o'r mic. A ddech chi'n ddisgol, be feri ddech chi'n neud, stopiwch am funud bach, stopiwch when I clywed y joke ma. Record scratch effect one, yes, okay. Just stop. Os ddech chi'n dreifio, stopiwch. Os ddech chi'n chopio llysia, stopiwch. Oh my god, yeah. Os ddech chi rwch y gyllell lawr, os ddech chi'n hwfro, stopiwch hwfro. Okay. This is going to be big. Okay, so dan cyfri I 3, a dyma Sion am... Okay, alright. Iawn. 3, 2, 1, gael Sioned. Okay, cool. So dwi wedi bod yn ailfeddwl am The Pope's Exorcist, a nath y joke ma'n ddod fyny, cos oedden ni'n cael chat efo'n gilydd ar sgrin fan hyn. So ti'n gwybod pan mae'r Pope really eisiau siarad efo Duw, ond really eisiau gweld y wyneb yn wyneb.
ond mae'n goffa really credu bod o eisiau gweld y wyneb yn wyneb. Wyt ti'n meddwl bod o'n iwsio FaceTime? Oh! Suck on that, Elon Musk! Bwa, bwa, bwa. Oce, gwch chi cael ymlaen. Mae'r geia mor hir. Mae'r geia mor hir. Mor oer. Deall. It's a cry for help. Be sy'n ffynnu hefyd ydy? Be sy'n ffynnu hefyd? Nice one, Bryn. Be sy'n ffynnu hefyd ydy? Mae Sioned yn chwrthu'n cymaint. Mae hi'n weifio gwmpas ar y fideo. A mae'r camera'n dilyn. Okay, dyn ni angen live feed. So, the saga of the iPhone 16 continues. Dwi ddim di arfer hefo'r newfangled nonsense ma. So, obviously, fyddai yna just yn sticio bawd fyny yn ganol sgwrs, a ma'n blwp, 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 shit na'n dod fyny. Ond beth sy'n digwydd ydy, achos bod fi tyn bach yn reanimated heno, dwi'n sort of suddo fewn i'r gader, a wedyn mae'r ffôn yn zoomio fewn arno fi. And just, diolch yn gadael i fi, allai'n wneud comedy fel drops out of the frame na'n byd. Mae'r ffôn jyst yn dilyn ti rownd. Centre stage, as it were. Centre stage, yeah. Anyway, dwi'n di arfer efo'r shiait newydd ma. Diolch yn siwtio fi. Gyda ffôn fy'n ôl. Ond, so, un o'r peth arall, mae Musk yn planio wneud. Yes, dyna lle oedd ni. Mae o di capture'r gwybodaeth i gyd. Mae o am engreifio fo ar ryw fetal arbennig a gyrra fo mewn i'r gofod. It's an artificial intelligence generated online encyclopedia. Yep. So basically, mae just mynd I sgripio Wikipedia a newid y pronouns ar bawb, ia? A llenwi fo lot o AI generated slop. Amazing. So ia, ni'n just ymharu wan. So gyda fi Grokipedia, a Wikipedia, a Grokipedia. Amazing. Yes, so introduction I Wikipedia ar Grokipedia. Renowned for its unprecedented scale, accessibility, and role in democratized information, Wikipedia has nonetheless encountered persistent criticisms regarding factual reality, susceptibility to vandalism, and systematic ideological bias, particularly a mild to moderate left-leaning tending coverage of political figures and topics that is not ubiquitous. As evidence by quotation analysis associating right-of entities with more negative sentiment acknowledged by co-founder Sanger, who are described as captured by ideologically driven editors. A wedyn mae gen fo from special ar major controversies. Wow, dwi'n lyfio'r section yna. Unrhyw celeb ti'n edrych fyny, ti just eisiau neud y little anchor jump lawr I controversies. It's fel, ooh. Cos, di Grokipedia sicr ddim yn ideologically captured. Sicr ddim. So, ar Wikipedia, section nhw ar Grokipedia, Mae just yr enw'n fucking stupid fyd. Anyway, sorry. So, Elon Musk, the founder of Expedition Grokipedia, is an alternative to Wikipedia that would urge out the propaganda in the latter. Shortly launched, several sources described the articles that promote right-wing perspectives, conspiracy theories, and on Musk's personal views. Other criticism of Grokipedia focused on its accuracy and biases due to AI hallucinations and potential algorithmic biases. Mae yna erthigol cracking yn Guardian Tech, basically, gan Jason Wilson, un o'r tech reporters fan hyn. Mae'n dweud, paragraph cynta, entries in Elon Musk's new online encyclopedia variously promote white nationalist talking points, praise neo-Nazis and other far-right figures, promote racist ideologies and white supremacist regimes, and attempt to revive concepts and approaches historically associated with scientific racism, Guardian analysis has found. Mae'n rhan yn fi just isio parcio hwnna mewn cornel bach o fel... So dyma di'r internet mae Musk yn adeiladu. Mae o'n eisiau adeiladu. Rwy'n peth mae di adeiladu Twitter sy'n just iddo fo a'i
basically yes men freaky Nazis o, mae rwan eisiau basically adeiladu like just whole separate internet. So just dim challenge. Mae'r... fi'n yn gwybod sut i deimlo amdano fo. Wel, dwi'n gwybod sut dwi'n teimlo amdano fo, obviously. Ond dwi'n yn gwybod sut i poeni amdano fo ar hyn o bryd. Cos lle mae o'n mynd i effeithio... Cos wyt ti ddim yn mynd i fod yn mynd at hwn am... For like, be da chi'n meddwl ydy'r use cases am rhywbeth? Like, be di'r... I just bobl Elon Musk sy'n mynd i fod yn mynd arno fo. Dwi'n... Yr hollol ma'r right fucking y brainwash. Mae'n deud efo yma hefyd o fa. O ethical or business standards, Medusa noticed that Grokipedia also omits mention of scandals surrounding Donald, such as his relationship with Jeffrey Epstein. Mae just... So, fe doedd ychmygu wan fod mae tudalel yn Elon Musk ar Wikipedia, mae'n hollol wahanol i un ar Grokipedia. Be maen nhw'n deud yn Epstein yn fo? Oh, so, y cwestiwn wedyn ydy, os ti wedyn yn X, dyda, maen nhw'n neud fact checks, dyda, yr community moderation yn fyrreg yn rôl o wan. Ydyn nhw yn mynd i linkio i mwy na un source, ta dwi'n just yn mynd i linkio. Ti'n creu echo chamber Dwi'n eisiau cymryd o'n serious lle ti'n meddwl fel, ydyn nhw'n mynd i citio sources no stuff. Mae basically yn 4chan cyhoeddus efo veneer bach o... Dwi'n gwybod. Mae'n... mae gen ni loads o stuff arall i siarad amdan. Mae egni ni yn gallu cael ei ddefnyddio lot gwell. So mae hwnna allan yna, os da chi eisiau edrych yna fo, ac eisiau cywiro unrhyw ddarn o'r bethau da chi'n gallu mynd a neud rhywun peth o Wikipedia, chi'n gallu editio fo. Ond, os o bwynt defnyddio egni yn neud hynna. Fel nath Bryn pwyntio allan, mae o wedi cyfrannu bach o cash i Wikipedia. Bob tro werth yn neud. Dwi'n siŵr bod rhan fwyaf... Dwi'n siŵr bod y Venn diagram o bobl sy'n gwrando ar Haclediad a bobl sydd yn actively cefnogi ac yn golygu Wikipedia, specifically Wikipedia Cymraeg, yn probably yn rhyw fath o fel just cilch. So, diolch o galon i chi editors Wikipedia sydd allan fanna yn neud gwaith yr angylion. Chi'n mawr o fydd eich gwobr. A dwi hefyd yn rhoi rhyw quid bach bob mis i Wikipedia so i bobl rhai sydd ddim. Diolch yn lot. Diolch yn byd. Falle na i dyblu Lenny. Diolch yn lot. Just popiwch o lawr. A wedyn pan mae Wikipedia yn deitha chi, could you support us? Ti'n gallu clic ar botwms yn dweud, I have already donated. A wedyn wyt ti'n cael confetti ar sgrin ti? A'n meddwl bod hwnna'n really cool. Like, o'n eisiau'r confetti yna. Dio ddim fel pan dwi ar FaceTime a dwi just yn cael y confetti. Bob tro dwi just yn fel neud gesture off the screen. Neu bysio hwnna. Fi eisiau ar Wikipedia fi. Okay, ymlaen. News. So much news. Peth i siarad, o'ch ti wedi sôn am iPhone 16. Yeah. Be dwi wyndro di, sa ti angen rhywbeth i gallu cario fo o gwmpas fel ti fynd o gwmpas dy fywyd di. Rwan te. Yes, ti sydd wedi... Fi. Ti wedi fflagio hwn. Sorry, Bryn. Yn y nefyddion Bryn. Ond oedd y teulu Iest wedi rhoi report am be oedden nhw'n teimlo amdano fo. Oedd. Okay, go Bryn, come on. So mae Izzy Miyake sydd yn... Awesome. O ti'n nabod o ddyddiau Mr Porter? O'n i gyfarwydd efo Izzy Miyake yn barod. Ond Izzy Miyake wedi famously di designio black turtlenecks Steve Jobs. A mae hogle really nice ar sent. Wedi dylunio beth sy'n cael disgrifio fel hosan wedi torri i fel fatha rhyw clutch bag ar gyfer dy iPhone di. iPhone Pocket. So mi cael fel y pocket a dyn mae o... Wy'n clicio i weld faint mae'n costio. Nes i'w actually clicio i weld faint o'n costio. Mae o'n... Lle mae o'n da? iPhone Pocket by Izzy Miyake. Short, okay. Wow, mae'r un byr. Okay, a tiny iPhone Pocket yn costio 100 hanner.
Ond mae'r long iPhone Pocket yn costio 230. Yep. OK, please disgrifio fo I ni. Iest fel design Bryn, fel beth? Ti sôn am fatha ryw, dychmyga hosan, sa chdi'n gwisgo, sa chdi'n chwarae ffwtbol yn y rygbi. Yeah. A sydd ddim, un o'r ffasiwn sydd ddim yn actually troi yn y troi. Mae jyst un ffordd yn di. Fel tights. Tights giad yno. A dim Fydda'n y slit, wedyn mynd fatha hanner ffordd. So ti'n gwneud allan o fflat, so ti'n gwneud Stanley knife. Wel, hanner ffordd i fyny, ti'n mynd wedyn ar y canol i fyny'r holl ffordd, tan fatha rhyw 3-4 cm o'r top. A wedyn mae hwnna'n creu pocad fydda ti'n rhoi dy ffôn fiewn ni. A wedyn ti'n gallu lwpio wedyn yr top o gwmpas bethau fatha dy law di, neu ti'n gallu ystyn o gwmpas di a ti'n gwisgo fo fatha rhyw bag o dy ganol di. So, mae'r thing ma yn... Reaction cynta, gai ddweud, fi oedd, isi mi aki, amazing. Edrych yn y fo mynd, mate, gallai 9 nio wei hwnna, no problem. Absolute 9 content. Hwna oedd y reaction rhan fwy o pobl. Ond Iest, nes di ofyn i cool funky kids? Fashion conscious teenagers? Yeah. Just fatha disc face emoji ddath yn ôl gyn y berch. So... Ie, dwi'n gwybod, mae hwn, i pobl allan yma sydd yn classifio hyn fatha hype beast, i take body hwnna. Mae jyst yn dweud fatha, mae'n dweud features a 3D knitted constructing design. Ac o'n i'n meddwl, mae gwei gyd yn 3D. Dyna di pam di machines methu gwei lot o stuff mae actual humans yn gallu gwei, achos yr symudiad y dwylo. Mae bobl sy'n gwei yn stunning. Like, y grefft, y crosio, y stuff na gyd, just stunning. Ond mae hwn, allai, dwi'n mynd i Google rwan. Tra bod chi'n chatio. Ar y BBC quote yn dweud, £220 for a cut-up sock. Ma'n fashion bobl. Yeah. Though me and Jobs are not around to see it, there is a significant collaboration that transcends the problem. Both great masterminds are now gone, but what we have is how we continue to challenge ourselves to be innovative and to create new and original things. It's a moment of connecting the dots. OK, so y syth y dwi di sbio wan, dwi di googlo fo, dwi'n mynd i adio hwnna Vogue Etsy, £28. Mae'n edrych exactly yn un peth. A just fel, it's a crocheted iPhone pocket bag. Yep. The product is handmade. Well, na, Etsy, dwi'n yn credu bod ti'n deud celwydd fyna, sa'n byd ar Etsy yn handmade rhagor. Ond, genuinely, mae'r knock-offs yn... Dwi'n mynd hyd o blicio mae'r ffabric yn edrych. Mae'n edrych yn cheap, dydy. Mae'n edrych fatha 1970s polyester. Mae hyd yn oed yma yn y Vogue erthigol dwi wedi reid i fyny. Mae nhw trio defnydd o'n cool. Mae'n edrych awful. Mae just allai dychmygu... Eto, fashion pobl mewn Fashion Week yn, fine. Wel, nath o werthu allan yn syth. So, was na tri nath o'n neud. I bet bod o'n boblogaidd yn eisiau, ond ydy. Ond mae hynna'n... Yr hype, yr novelty, yr phone as status symbol, probably yn gryfach. Oedd 80% o'n nhw a gael yn Asia a yn hydrach na yn Ewrop a Prydain. Mae hynna'n neud sens. O fan yma peth fatha'r Labubu nonsense ma di dod o hefyd. Hey, Labubu iPhone holder. Labubu is actually in Scandinavian. O, di. So Scandinavian design a cwmni Chinese sy'n neud no dda, ia? It's a Chinese designer based in Scandinavia. Okay, cool. Stunning. So, good fashion. Yes, muchly. Fashion, done. Sôn am fashion, dwi'n siŵr bod fi wedi rhoi heads up o flaen, ond
channel ffantastig ar YouTube ar enw Bliss Foster. Dwi'n siŵr bod fi siarad am hwn o blaen. Cofyn ni siarad am The Clothes Show? A Carolyn Franklin. Mae Bliss Foster a'i wraig o Daniela newydd wneud amazing 2 awr a YouTube. Chi'n gwybod dwi'n lyfio nhw? The long form, the longest of long form. Maen nhw wedi wneud fideo 2 awr amdan Paris Fashion Week. A mae o, dwi'n gwybod bod fi wedi deud hyn o blaen ar y siow, ond dwi'n genuinely'n deud, cerwch i weld. Maen nhw'n trino fel, pan ti'n mynd i art gallery, mae o'n celf, dillad, it's 3D wearable statements celf. Hwna di, so pan ti'n, so'r ffordd, mae pobl yn edrych ar fatha Fashion Week a runway show, so mae yn y ffordd anghywir. Dydyn nhw ddim yn fatha, lot o'r stwff high fashion, dio ddim yn stwff fatha, fydd o'n siop. Fi ddim gwisgo hwnna, Fi ddim gwisgo hwnna i fynd i dwaith fatha beth. Na, fi fel ti'n deud, art show ydi o. Ydi'r rhan fwy yna fo, mae'n concepts a syniadau a fatha just fatha essentially art pieces are walking easels ydyn nhw. Just y syniadau a'r crefftwaith. So, mae wedi bod yn siarad lot mwy amdan. So'r things i Simeaki, dwi'n mwyn gwybod faint mae'r dda maen nhw wedi wneud. Ond mae o a'i wraig yn cael access, cos fod i gwyneb y channel, a wedyn mae hi yn seithi a golygu a weithio yn siarad, ond mae hi wedi dweud, dwi ddim yn gyfforddus i rhoi yn gwyneb allan yna. Yn pam parchu yna. Mae jyst clywed i barn hi'n amazing weithio. A maen nhw'n cael mynd i'r showrooms wedyn, so maen nhw'n neud maen nhw'n runway shows, a wedyn ti'n cael mynd i weld y dillad. Ac oedden nhw'n dangos yn, enghraifft, tro cyntaf oedden nhw'n cael ei gwahoddi sioe Chanel. Ac o'n i just fel, Chanel, whatever. Mae gyd o'r high fashion llefydd ma, maen nhw gyd just neud i dillad nhw yn bloody sweatshops fatha pawb arall. Ond oedden nhw wedi mynd, gredchwch, dwi'n gwybod, da ni wedi cael yn gwahodd fewn yma. Critics ydyn ni, ond da ni just eisiau dangos crefftwaith yr actual atelier pieces yma. Ac oedden nhw'n dangos amdano Chanel. Faint o'r beading, a oedden nhw fel, ti'n methu wneud hwn hefo peiriant. Like, ac oedden nhw'n deud, bod nhw'n gwneud nhw'n Ffrainc, so ti'n gorau cymryd nhw'n i gair. Ond just oedden nhw'n cael mynd reit fewn yn agos ar y grefftwaith o'i wneud nhw. A mae hwnna'n rhywbeth dwi'n really trio. Mae'n lot o gwmnïau fel lle mae'r hen perchnogion wedi cychwyn y brand a mae wedi specialisio un ryw ledar pendant sydd wedi cael ei wneud mewn ryw un tannery rôl yn yr Eidal fath o beth a mae'n wedi cael ei wneud am ganodd o flynyddoedd. Beth sy'n digwydd wedyn yn mynd i rhywun yn prynu'r brand a dyn dweud, mae'n wneud o ratach yn eisiau ar peiriant a dyn so ti'n colli'r USP ond efo chys dyn nhw'n dallt yn union beth mae'n wedi prynu a ydy ti'n gweld efo lot o'r hen brands European mae'n y pobl sydd di wneud nhw wedi cael ei apprenticeship mewn i'r jobs na dros dega o flynyddoedd. Eto, fideo Bliss Foster am sut maen nhw'n gwneud bagiau Hermes. A sut bod bagiau Hermes, dyna pan maen nhw mor ddrud, achos ti'n gorau gweithio, rhywbeth fel ti'n gorau gweithio yn yr gweithdy ma, yn y wled, ganol y wled yn Ffrainc, am 10 mlynedd cyn i ti hyd yn oed cael twtsio un o'r bagiau, a ti gychwyn gwybod sut ti'n neud o, a bod pob un darn o'n nhw, a ti fel, oce, crefftwaith fel na. Ond o'n i'n siarad am y llyfr o'n i'n darllen, y llyfr Patrick Grant, Less. Ffantastig, mae hwnna i gyd amdan colled crefftwaith, a colled ti'n meddwl fel da ni'n sôn lot ar y siow amdan herio. Ar sut mae o di trio buildio community clothing i busnes o ran creu pethau yn Brydain, mae bobl yn herio am wneud. Hwnnw oedd y peth trwy hawys. Ydyn nhw'r cwmni? Community clothing. Ie. Ti'n joio nhw, Iest? Dwi wad ar ei website na ddo. So gyn oedd y hen peth gyn hawys wneud y jeans. Hired denim. Hired denim, ie. Mae nhw wedi gwerthu fan nhw. Do. Ie, i bwyd. Ti'n gwybod? Dwi'n mynd gwir iawn bod mae Hired neu werthu i. Ond oedd nhw benderfynu, da ni di 20 mlynedd o hyn o'n rhywbeth, so bam saffro mlaen. Ydy'r peth, dos da ddim
pibell i dod ar sgiliau yna mewn. Mae'r waith manwl dros ben sydd yn cymryd a just y balchder, mae o'n siarad lot yn y llyfr am y balchder o greu stwff. Mae'n deud, o Thatcher ydi trio pivotio'r economi, a mae gyd dal yma rwan, pivotio'r system addysg i dim ar gyfer manufacturing, ar gyfer knowledge economy, services and stuff. A ti just fel, oedd o'n deud, bys iechyd meddwl bobl really lot gwell, os oedden ni'n rhoi chance i bobl sy'n just eisiau neud pethau, a creu pethau, actually just cael neud hynna. Ti'n meddwl dan fatha darllen llyfr Anthony Bourdain oesodd yn ôl. Wow. Ac oedd o'n sôn am y syniad, os oedd ti eisiau mynd i fewn i fod yn chef, beth sy'n rhaid i ti'n neud oedd mynd i weithio mewn gegin, sa ti'n cychwyn yn golchi llestri. Bawis o'r domen, Drian. A dyn ti'n gweithio dy ffordd i fyny. Ti'n plicio tatws, wedyn ti'n neud y pen nesa, wedyn ti'n neud y pen nesa. A erbyn i ti ddod i actually gweithio ar y lain, ti'n gwybod... Ti di neud pob un. A so ti'n gwybod be mae pob yn neud, a sy'n mae'r thing yn gyd yn gweithio. Lle wan, mae'n deud ydy ti be oedd yn deud ydy ti'n mynd i fatha rhyw culinary school, a ti'n dod o'na mewn na chdi di'r next big thing fath o beth. So dos o fatha, a ti'n dod i fiewn iddo fo efo'r syniad yma bod, I'm the next Gordon Ramsay fath o beth. Na, mae Gordon Ramsay chos nhw di roed dega flynyddoedd. He's done this time. 3 chwarter i fywyd. Just yn neud hynna. So, fel ti'n dweud, mae o di roed yr ymdrech i fo, mae gen o falchder yn be mae'n neud. Mae'n absolute monster o fo, ond fair play to him, he's put in the hours. Anthony Bourdain, amazing. Mae hwnna gap yn fy wybodaeth a wylio teledu a dwi erioed i gweld yn y raglenni fo. Fi'n credu sa ti'n caru nhw, Iest. Mae vibes y boi yn very much Iestyn vibes. Diolch yn edrych yn anhebyg i ti chwaith. Sgynna chi fferi dechrau fo'n bod mae'n gymaint on yn. Oh my god, mae just gwachod y clip ar YouTube yn fo'n cael fish and chips yn fucking cracio fi fyny bob tro. Mae o'n... Asha, pan mae just yn jumpio fewn. Nath eista lawr efo Barack Obama mewn fatha rhyw noodle shack ar rwan Vietnam. A ddain nhw just fatha'n eista rhyw seti plastic. Cret, a just cael noodles ma mewn rhyw bar. Be nhw'n raglen o... No reservations. No reservations. Chris cychwyn efo no reservations. A dyn eich darllen yn ei lyfr efo. Mae'n rhoi perspektif. I bet bod na audiobook. Ydy o di darllen? Odi. So fo'n darllen y audiobook, yes. Dwi'n cedi, so ti'n lyfio hwnna. Os wyt ti'n... Dwi'n gwybod faint o boi audiobooks neu faint o chance wyt ti'n cael i... Dwi'n gannol 3 audiobook. What? Psycho. Fucking hell. Mae'n o 3 wahanol iawn, so dwi'n iawn. Sut mae Bryn ti'n gallu copio? Wedi bod i'r mood ffwlsti yn y fa. Pa mae'n deud, pa mae'n ganol 3, mae'n chwarae'r 3 ar y gilydd. Un ar 0.25 speed, un ar half speed, a un ar 1.25 speed. Mae'n just teimlo bod o'n caffi. Rwan, mae rhaid ni gesio, Bryn a fi'n gorau gesio, be dyn nhw? So... Coran, The Winds of Winter, un o'r, be bynnag ydy'r dim J.R.R. Tolkien, George R.R. Martin, yr un sy'n heb di sgwennu eto, ond mae o just i dictatio fe gyd i Iest ar voice notes. Ac, come on Bryn, rho punchline i fi. Dwi'n desperate am punchline. How to make friends and influence people. Yes, be dyn nhw ta? Outlive, wrth gwrs, ydy gyn Dr. Peter Attia. Sut optimisio dy gorff. Diolch necessarily amdano hynna, mae fwy o cwynio amdan sut mae gofal ei iechyd dyddiau yma a sut mae'n gorau symud ym i bod yn fwy preventative yn hytrach na treating the cause, trin y salwch type thing. Cool. A mae'n a lot o stuff really da yn efo, a mae'n
Mae'n lot o, mae'n mynd ar siwr fod mae'n sôn amdan iechyd meddwl a stwff o gyd. Mae'n cyfrio'r holl beth. Mae website o llawn blog posts a mae o wedi dysgu ar hyd I oes o fod, dwi'n meddwl na cardiologist o eich dwi'n siwr. A so mae'r holl research mae'n wedi crynhoi fewn I ydy'r ac mae'n nath o ddeud pan mae'n wneud dwi'n gwybod bod hwn eich mynd I fod yn wrong mewn blynyddoedd I ddod, ond o leia hwn dwi'n gwybod rwan. Mae hwnna mor cool ddo, bod o'n gallu cydnabod hynna, ti'n fa? Yeah. Bod o'n edrych ymlaen gymaint I bod o'n cydnabod hynna. So dim ond 3v1 ydi hwnna? Ie. 1984, George Orwell. Y llyfr sydd yn infamously mae'r rhan fwy o pobl yn dweud bod nhw wedi darllen o a bod nhw actually heb. Mae o'n creepy AF a dwi ddim eisiau darllen o to, diolch. A fi dal yn ganol yn amdan bywyd Zaki. No way! Yn ddim yn gwybod na. Mae hwnna'n fascinating. So mae'r hanes o'r fôn tyfu fyny ar yn ganol bol ail rhyfel byd. Good God, Be life in art, dyna di nhw fo. Mae hynna mor cool. Mae gan Susan Napier. Mae hwnna'n genius, mae hwnna'n gret. So na fo, eich fi di dweud edrych. Si dyn. Oce, pawb. Oce, stories. Gynna ni stori o'r Daily Post yn y notes. Mae dwi just dweud y gyflem. Get it out there. Mae cwmni Siemens known as for their stuff, you know. Peg'r sgil na gyn ti yn fyna'n meithio. Oh God, mae'r sglyf quick. Na, mae'n oce, dim ond 0.3 di hwnna. Ie. Ti newid atgoffa fi o The Captain's Wife's Lament. Gofyn y teitl anodd I ddyn. Gan Paul and Storm, sy'n basically fatha jokes amdan Siemens awr o set-up I basically load o Siemens jokes sydd yn absolutely brilliant. But basically hwnna di'r can maen nhw'n cau y sioe efo a mae'n load o audience participation yn involved. Amazing. A so hwnna record apparently maen nhw wedi cymryd bron I awr yn tre cau y sioe yn dod I just I wneud y punchline. Mae'n hilarious. Mae hwnna'n hell o build-up. Sorry. Estyn, hollol serious. So mae'n rhannu yn Llanberis lot y Caroedd Lament. Cos maen nhw'n caru Siemens. So mae'r cwmni Siemens, dwi'n mynd na dwi eistedd nhw ta bed I Siemens. Dwi eisiau deud Almaenig. Mae Almaenig yn swnio... Mae allai weld screen Bryn yn furiously trio cywiro fan hyn, man. Ond, yes, cariad I mwy. Mae'n mewn sydd wedi bod yn Llanberi ers blynyddoedd mai. Mae hwnna'n cool. Ac so maen nhw wedi cael bres gan eich llywodraeth I ehangu ar I gwaith nhw a mae'n creu 500 o jobs. Ond basically gymryd o'n neud, hwn ydy'r cwmni fatha y theranos go wir so Ond nhw'n arfer neu ffôns? Mae sy'n yn gwmni ffôns hefyd. Mae sy'n yn neud bob un dim hefyd. So, Llanberis, Centre of Excellence. Ie. So... Mae hwnna'n fucking awesome, Mae hwnna'n mor cool. So, fy mam yn dod I efo'r peirianna a falle sut I analysio gwaed a stwff fel yna. So mae rhaid fod yn angen really skilled workers I fod yna I neidio ddim yn 100% sure dwi'n actually read the shit I given. Os mae'n deud fan hyn, as part of this expansion, Siemens... so, enw'r cwmni ydy Siemens Healthineers. Sydd yn swnio'n just Healthineers, mae fel Imagineers, but for health. As part of this expansion, Siemens Healthineers has
launched 9 new allergen tests detecting sensitivities to substances such as peanuts, wheat, and dust mites. These innovations mark the start of a new generation of diagnostic tools, enabling faster and more precise assessments that help clinicians develop better care worldwide. Mae hwnna'n amazing. Like, byswn i'n gwirioni, dwi'n eitha hyderus bod pawb yn tŷ ni yn allergic I dust mites. Cos pan dwi'n cael y blancedi allan o fel cefn yr cwpwrdd rili tywyll crap yn tŷ ni ar gyfer y gia, mae pawb yn cychwyn tisian, mae'r kids yn cychwyn tisian, mae llew specifically yn cael eczema flare-ups. Bys I just cael genuine, like, just prawf, ond eto, diolch yn serious, diolch yn life-threatening. Mae peanuts allergy ar y llaw arall. Mae cael prawf cyflym I hwnna yn achub bywyd. Mae'n amazing. Oh. So mae'n net fod o'n... Fod nhw'n penderfynu... Ydy! The audience goes wild. Fod o'n... Tywod yn Llanberis o places... Mae'r stori man... Bloody brilliant. Dwi'n lyfio hwn. So mae'n... Ers 92 neu... I bet byna gymaint o llefydd fel un. 30 blwyddyn, dwi'n feddwl. I bet byna gymaint o lefydd fel un, right? Ti just meddwl fel, mewn fel... Industrial estate yn Aberystwyth, mae yna world leading, like, aluminium bike manufacturers neu rhywbeth. Actually, mae yna'n Machynlleth. Mae'r Atherton Bike Company yn rhedeg o fel... industrial estate yn Machynlleth, a maen nhw'n like global bikes bobl. Y peth ydi fod mae hwn, dwi'n probably darllen o hwn rhywle arall y blaw amdan y Daily Post. Ac fydd o'n mynd national news na'n byd, ond mae o fatha a thing competence on that. So dwi'n ffidio bobl sydd yn neud yn gall. Ac wedyn ti'n therm sydd yn gwmni just make-believe yn hype beast fatha fucking Sir I robots Elon Musk. Just bullshit. So, dwi wedi ffidio hanes y lle. So, gafodd ei 36 acar wedi greu yn 1992 yn Llanberis, formerly known as Euro DPC. Then, Team Llanberis has been proud to achieve many notable accomplishments for the years. Purpose-built facility opened at Llanberis and visit from PM John Major yn 1992. Wedyn... Oh yeah, so Euro DPC acquired by Siemens 2006. Investors in people. Lots of buddsoddi. Yeah, so mae'n... Mae'n cool. Mae stori fel hyn... Genuinely cool. Genuinely cool. Really nice. Da iawn Cymru. Da iawn cwmni Siemens. Body great. Fwy waith yr ardal. Sydd o'n well na really the data centre yna ar ochr Afon Bennaeth. Beth oedd Shari fatha, wel mae'n yn y mynyddoedd yn Eryri, wedi rhywun llenwi'r tylliau mynd yna efo data centres. So ti'n mynd gorau gweld nhw a gadw fan oer. Shari, planning genius fyna, 10 pwynt. Wel, dyna nath nhw adeiladu Dinorwig mewn i'r sodding mynydd. Fod ni'n neud rhywbeth tebyg efo data centres. Fel mae Shari'n deud, fel mae'r chwareli na yn caverns huge. Oer, efo loads o ddŵr yn Bydd Iest. So, hwn dwi eisiau fflagio fyny, Affinity. So, Canva, sydd yn brysur dod am goron Adobe, am stwff, dwi'n ffidio lot fawr o bobl yn iwsio fo yn y diwydiant dwi yn efo. Ond yes, wyt ti eisiau rhoi fflag o be ydy Affinity pan bod wedi bod mor boblogaidd, ydy achos bod business model Adobe yn horrendous? Be da ni'n siarad am hyn? I ddechrau off, mae bob un thumbnail neu album artwork byddech chi eisiau gael yn o'r podcast yma di gwneud yn Affinity ers y cychwyn. So, am fod dwi wedi bod yn dymdo ers blynyddoedd maith, ond dyn nhw'n ôl I rwan, nath Canva brynu cwmni Affinity sydd yn... dod o Nottingham, dwi'n meddwl Sheffield yn Nottingham, un o'r ddau. Ydy Canva neu ydy Canva yn Australian,
Dwi'n meddwl. A wedyn, so, y plan oedd y be nath nhw gyhoeddi, digwydd reit yn ganol conference Adobe yn America, nath Canva cael y diwrnod mawr yma, dwi'n cofio beth maen nhw'n galw i Canva di nhw'n rhywbeth. A wedyn cyhoeddi fod rhan 3 o Affinity Suite yn gan. Mae'r Affinity Suite yn cyfrio designer a publisher, so mae hyn fatha debyg i Photoshop, Illustrator ac InDesign. Ond be oedd y sioc, wel, 2 sioc mawr, oedd nath nhw gyrru, yn yr un ffordd Steve Jobs, it's internet communication device, it's the music player in UK, and web, rhywbeth fel that, and all in one. Are you getting it? A dyna oedd hwn, maen nhw wedi cwno Photoshop, Illustrator a InDesign, un application. Ti'n ma'n gorau neidio yn un i llall. Genius. Mae o'n superb. Dwi wedi bod yn defnyddio bob diwrnod. Just image manipulator o fri. Ond defnyddio bob diwrnod ers ddod allan, a mae o yn wych, ag y peth arall yn hygol amdano fo, mae o llol am ddim. So, of course, be da ni wedi beid ar y sioe yma, os mae rhywbeth am ddim, chi ydy'r product, neu dwi'n bynnag. Ond mae nhw wedi mynd allan o'i ffordd, na'n fod, oedden nhw'n cael y feedback mae'n ôl dweud, there's a catch, there's gonna be a catch, mae Canva Pro yn dod efo AI credits thing. So, os ti eisiau nyddio fatha paint out bit thing sydd yn defnyddio AI hwn, ti'n gorfod talu am Canva Pro £15 y mis. So, mae bob dim yn mynd efo, ond os ti'n eisiau defnyddio AI, ti'n ma'n gorfod. A mae hynna'n apelio i fawr pobl sy'n defnyddio. Cys mae Adobe, fel rwy'n sydd yn iwsio fo yn y gweithle, pan dwi'n edrych fyny, pan dwi'n gwrando YouTubers a stuff, mae Adobe wedi piso'r i chips drosodd nes bod y lle nofio mewn chips a piss. O ran trin cwsmeriaid, o ran... Mae nhw wedi piso'r i chips gymaint, mae'r chips wedi troi mewn i piss. No, a mae nhw wedyn yn... It's piss and chips. It's just Bob Man. Just... Yes, dwi'n cofio yr messages o ti'n gyrru ni, a'r crash reports o ti'n gyrru ni. Mae'r website dal i oedob.com dwi'n meddwl, a mae gen i fi lot mwy o crashnal i reid i fyny. So cerin trwy profiad ti yn iwsio, ydych chi dal yn fel swyddogol? Dwi dal fod defnyddio Adobe, ond mae fyny ar yma lot llai oherwydd fi'n defnyddio Da Vinci lot mwy, ac fi'n defnyddio Affinity rwan lot mwy. Yn y gorffennol, pan mae'n defnyddio Affinity 2, mi oedd o ddim yn clicio fy mren i sut yn union oedd y boards o'r balle'n gweithio nhw ar tools yn gweithio, a gan i just fatha, a dwi just yn gorfod dysgu hwn. Mae'n rhywbeth fydra i ddim cweith gweithio allan o. Mae o yn gweithio lot fwy. Dwi'n meddwl mae oherwydd fod yn rhywbeth oedd bob dim mewn i un. Ag dwi'n meddwl bod ydych chi wedi defnyddio Da Vinci o gwbl, ond mae Vinci efo tabs ar y gwylod, ti'n mynd trwad i fewn i audio section, neu ti'n mynd i fewn i edit section, neu'r graphics and fusion. A mae'r colour grading section. Mae hwn yn sort of rhywun peth, ond mwy yn o'r fatha, os ti'n creu layouts yn ffult mae tools dwi eisiau nhw ar a wedyn dwi eisiau'r text bar i fod lawr yr gwylod ar y chwyth, a ti hwnna oedd y custom layout. Ond be mae'n neud ydi, maen nhw wedi neud custom layouts yn gwaith chdi ar gyfer gwaith pixel a so on, ond ti'n gallu creu newydd dy hun, so ti jyst yn clicio ar yr scene neu state, maen nhw'n gael nhw, dwi'n mwyn. So mae bob dim yn newid rownd efo, ond ti'n gallu pinio stwff iddo fo a cadw a cael workspace unigol ddyn. A mae o'n
A mae oherwydd y poblogaidd, rhaid sydd wedi defnyddio hwn. Dwi'n meddwl na 1 miliwn sydd wedi defnyddio fo. Ffenifio? Ie. Os nad mwy. Mae'n deud yn fyna... Mae'n deud yn notes rhywle. Added 1 million users in less than a week. So, os ti'n mynd ar YouTube ac edrach Affinity fyny, mae'n gymaint o tutorials di cael ei rei pobl newydd di joinio YouTube a di dechrau creu cynnwys ar gyfer dysgu bobl sy'n efnyddio fo. A mae just the basics yn hawdd i gael ei fewn efo fo, a mae'r rules anhygol yn efo, sydd ddim yn Twitter a ddim yn Photoshop. Mae keynotes nhw yn edrych mor cool. Dwi'n gwylio'r Ash Hewson introducing the new Affinity ar Canva keynote. Mae just... it's very slick, it's very techy, ond... Rhaid i dweud, maen nhw ddlinio fewn i'r llunus o hwnnw fo, a peidio fod ofyn fod stupid. A fod nhw'n dallt fod, maen nhw'n Canfa yn mor boblogaidd, maen nhw'n neud digon o bres i gallu dweud hwn am allan am ddim. Mae'r business model yn Canfa yn nes, cys mae pob poster PTA yn rhyngwladol yn cael ei wneud ar Canfa. A wedyn, mae'r rhaid, achos dwi fel pam bys y bobl yn talu am hwn, ond mae'r rhaid bod, pan ti'n mynd i fod yn tam bach o power user, bod y freemium model yn talu, achos ti'n modd, os ti'n gallu mynd rownd yn prynu cwmnioedd huge, cwmnioedd eraill, like, dyna beth dwi'n lyfio, mae freemium yn teimlo fel gymaint o just life hack. Oedd nhw'n gymaint o sioc, oedd yn Affinity, dwi'n just mynd ar affinity.studio ydy fe, nhw'n just fynd ar nhw am mi am fod fi yn non-disher. Mae di mynd rhan. Mae dal. O blaen, oedd na banner ar hyd yn dweud, no, it really is for free. Truly, click here to learn more. A'n rhywbeth i wneud, mae na fideo, play button yn dweud, how can it be free? Check it out. O boi yn ista, a dwi wedi watchad y fideo, o boi, yn esbonio chdi, gywir rhan, mae hwn, baidiwch, mynd off yn ôl, da ni'n sgripio gwybodaeth stwff a treinio fo'r AI, dyna un lan digwydd, mae just oherwydd ban ni isio cael fod yn rhywbeth, mae pawb yn gallu cael access iddo fo rhad ac ymddeim, a gallu creu off i hynna'n, ond fod mae wedi cael ei goi tyrheilol a mor hir, oherwydd mae bobl yma yn students oedd yn creu cel ac yn gorfod, fatha ni hefyd cael yr Adobe Suite fatha software am fod sut arall o fod i gael am fod o'ch di methu fforddio fo, so mae hein yn deud mae hwn yn mynd, mae hei cael ei reid fewn yn ysgolion bob man rwan ac mae nhw wrth gwrs yn mynd i fyny efo hwn yn yr un ffordd oedd efo'r skill set o... Yn yr un ffordd oedd Google cael ei fewn i'r ysgolion a cael pawb i arfer efo docs a shit so di pawb di arfer efo hwn dwi'n gwybod bod Photoshop ydy'r industry standard mae'r skill set sy'n dysgu'r hwn yn gallu cario'r ffordd yn online ond di Photoshop mond yr industry standard oherwydd bod o'n ubiquitous ac hwnna oedd y cyntaf farchnad fucking weird. Sorry, dwi'n gwybod mae Bryn, da ni di zonio ti allan o hwn Bryn. It's okay, ni'n dod nôl. Sorry, casglu nodiad o'n i. Da iawn. Da iawn, ar gyfer y episode nesa. Ond mae hwn yn dod i fi, just yn gyfyn, flipio hwn, please pawb, lawdwythwch la a cael go. Just cael go. Gyrwch lluniau ni, tagiwch ni. Tutorials ar YouTube a mae yna rei tutorial yn meddwl hefyd, ond mae hwn yn cyd-fynd efo llywodraeth yr Almaen di cael digon o Microsoft Office ac di penderfynu fod nhw'n mynd i ddefnyddio Open Desk cyfuniad o open source software gael ei becynnu fewn i un peth i gynosod
o'r rwth Office 360 ag Teams a bob dim a... Ie, mae yna huge symudiad yn Ewrop. O'n i deud am couple o episodes yn ôl amdan yr Reddit, like, basically, sut i, like, de-Googlify, de-Americanify o dy fywyd, a mae'n hynna'n genius. Sorry, Est, car ymlaen. So ie, casgliad o lot o meddalwedd. So fatha, am i Teams video conferences maen nhw'n defnyddio ti. A be arall oedd gynnu fi fewn efo yma, just trio gweld oedd gynnu fi'r chart yma. Hang on. So wedyn mae gynnu nhw project manager yn defnyddio Open Project. A mae gen ti email y calendar yn defnyddio fath o'r enw Ox. Mae'n lot o hyn dwi wedi clywed amdan. Whiteboard yn defnyddio Norch. Knowledge management yn defnyddio X-Wiki. Wedyn mae'r word processing a presentation sheet yn gyd yn defnyddio Colabora online. Mae hwnna'n neud sens. Colabora. Da ni di clywed am Open Office a falle, am fod nathon ni fel yn cwmni da, nathon ni drio ddefnyddio Office oherwydd oedden ni talu ffortiwn am Office 365. Da ni nôl is 365 o'r pobl yn gwyn am Open Office. Ond y wahaniaeth efo Colabora ydy fod o'n ti collaboratio online cydweithwyr i weithio'r stwff am fod dyna mae'r rhywbeth wedi mynd fan de. So mae'r llywodraeth iddo, dwi'n gwybod os nathoch chi weld y stori na. Yn y notes? Na. Par un oedd o da. Oedd ICC's chief prosecutor Karim reportedly lost access to his Microsoft email account. Oh my God. A mae hyn yn dod oherwydd fod President Trump signed an executive order in February sanction ICC officials over arrest warrants for Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu connected to alleged war crimes in Gaza. Microsoft President Brad Smith denied the company had done this, telling reporters at no point did Microsoft cease or suspend services to the ICC. Mae'n been back and speeches for oh my God. Yn spin ar ôl i Trump so nath hyn sbardino nhw ffwcio hyn da ni'n cael off o stwff America yma da ni'n misio rhan o'n nhw mae lot o'n nhw da ni wedi gweld dros yr wsnosa yr misoedd dwytha stwff ma'n disgyn y darna so mae o'n outage mawr Amazon yn US East 1 Oedden mae Cloudflare wedi mynd lawr 300,000 o weithiau yn wsnosa dwytha. Mae'n a lot o... A da ni wedi bod yn rhywbeth, da ni wedi bod yn siarad amdano ar y pod es oesodd y syniad yma bod lot o concentration o defnyddio yr un platforms yma a mwy mae'r platforms yma'n cael ei iwsio yr mwy vulnerable da ni'n mynd i os bod na rhywbeth yn digwydd i'r platforms yma. So, obviously, ac yr pedwar mwyaf really ydi Amazon, Meta, Alphabet ac Microsoft. So, da ni'n dod i ddefnyddio lot o'r hyn, da ni yn mynd i fod yn vulnerable i newid hinsawdd gwleidyddol yn America. A dwi'n gweld yn un peth hefyd efo defnydd o'r system GPS a falle. So mae'r system GPS yn gyd yn cael redag gyn yr Americans. Mae'r Americans yr military cael resolution anhygol ar y satellites lle mae'r rest o'r byd yn cael resolution chydig bach llai da trwy godydd sydd really ddim licio nhw'n cael bug ar ôl. Ond eto mae'n creu dibyniaeth mawr ar technoleg a beth sy'n dod allan America yn ytrach na bod ni wedi datblygu systema ma sydd yn
neud yr unig peth ond i ni. A mae hwn yn mynd really nôl yn erbyn be oedd whole point o'r we ac yr internet bod oedd y thing yn fod yn gallu bod yn ddim posib i disruptive achos ar cael trwy ddim much be. So mae Cloudflare yn mynd i lawr. Consolidation o... Mae Cloudflare yn mynd i lawr achos mae nhw di drws ffrant toman o bobl a da ni'n mae'r drws cael ei gloi i rywun a da ni'n bugad wrth hyn. Oce. Da ni di bod o fel super positive Llanberis i fel... Mae hwnna'n posib Bryn sy'n neud o sort of dwm. Na, sorry. Set-up i hwnna ydy yn mynd yn ôl mewn i'r positiveness. Okay, cool. So hwnna ydy'r cyd-destun o pam bod yr Almaen a Ewrop yn dechrau talu sylw i'r problem ma. A mae'r ffaith hwan bod na llywodraethau yn Ewrop yn wirioneddol yn edrych ar y problem ac yn dweud actually haid i ni cydbwyso yr grym technoleg. Y grym technoleg mae sgyn America a creu system fedrith Ewrop dibynnu ar os bod pethau mynd i'r chwal. A so mae'r ffaith bod hyn yn digwydd bod y cwmni yn dechrau tynnu o rwth y system a bod ni yn dechrau datblygu sgiliau yn Ewrop ac yn Brydain. Dyna ma'n pwysleisio mwy ar y funud ydy datblygu stwff o fewn Ewrop. Peidio ni anodd i gwmnïa cychwyn yn Ewrop. Oedd y talent i gyd yn mynd i America. A peth wedyn ydy... Wel, dylwn i gyd oedd i Llanberis, obviously. A'r peth yn sicr wedyn ydy wneud y siwr... Chos hwn yw'r kind of a problem ar y funud efo lot o'n nhw. Mae'r cwmnïa bach, yr startup bach yn creu rhywbeth really cool. Wedyn mae Cisco yn dweud, mae hwnna'n neud efo networks. No ni brynu hwnna! A reid o'n cwpwr. Mae rhywun yn neud rhywbeth diddorol efo social media. Mae Meta mynd i fod yn dweud, mae hwnna'n really diddorol. Dyma fo lot o bres. Na i dweud, roedd Sioe cael mae'r ysbodd yn iawn yn yr oll amser open source ac o'n i hollol yn ei erbyn o nôl yn Haclediad cynta yn Aberystwyth a fod o'n i'n gweld y goleini ar rwan ar hyrwydd fod bob dim yn cael lawr Enshitified open ydy'r ffordd ymlaen. Dyna be roth y we iddyn ni oedd y syniad o'r technoleg yn gorad ma, bod y protocols yn gorad, bod yr safon yn gorad, hwnna roth y we i ni a dyn ni'n for better or worse. So meddylia, os oes chdi efo bost a ti mon yn gallu cysylltu efo bobl ar Gmail, os ti efo Gmail, mae'n fucking disaster. So Mae'n agymryd amgyrchwyr we agored a dyn ni just i bod yn fel dyna syniad bech ni bys hwnna'n lyflu lle rwan wyt ti fel mae hwnna'n hollol essential ar gyfer functioning sort of counterculture wrth fynd ymlaen achos y culture ydi huge dim monosyllabic beth ti'n gael nhw like monoculture okay diolch. Sorry, monocultures, da ni'n mynd i... Na, Iest a Bryn, flicio'ch trwy'r notes, cos mae gen ni gymaint fewn yna. Dwi'n mynd siwr parau, da chi'n torri'ch boliau. Mae'r Disney Plus yn ticlo fi to no end, ond please cerwch chi efo rai da chi eisiau. Neu just rhedeg lawr y pethau. Ar yr ochr gema, mae yna ni... mae e-machine yn dod allan flwyddyn nesaf hybrid console ond ddim ar PC hybrid console PC sydd yn mynd y band o dyledu di mae'n kind of fel Mac Mini ond i fel ti'n plug y vitality so mae'n kind of fel Switch Mac Mini a mae'n rhedeg Linux a dyna pam fod lot o bobl yn dweud yn dweud Linux fi 2026 a hawdd bys yn mynd off Steam a hawdd yma Microsoft i ffwcio fyny o'i Windows 11 Microsoft sy'n bia Steam na, beth
Microsoft ti ffwcio fyny efo Windows oherwydd fo gymaint o bloatware ac yn prin yn ias i bob ffordd rhedeg Steam Games? Wel, ma nhw chwarae fo'n slow, fod nhw wedi cael ei bildio ar gyfer x86. Mae o'n arafach ar Windows, mae o yn emulated ar Linux, ar Steam Machine. Yes, so dwi wedi gweld fideos o bobl yn defnyddio yr un yn dweud I've just loaded Steam onto my PC and I'm getting higher rates than I was natively on Windows. So mae Steam rwan yn rhedeg OS i hun sydd yn jwmpio ar ben Linux. So Linux di'r craidd a wedyn begin ti emulator. Mae'n emulator wedi sy'n ar ben hwnna sydd yn emulator. Mae hyn yn fascinating. Dwi'n meddwl neith ddigwydd ydy oed neith developers dechrau just Apple Direct i hwnna wedyn, so fod na version wedyn a wedyn ti'n cael o. Mae o'r un peth o Apple creu'r M-chips newydd sydd ers blyn 2020 ac oedd nhw'n ffindio oedd Windows, applications Windows gydag yn well mewn emulation ar hwnnw. Oedd dweud fod chdi rhedeg Photoshop Intel ar y rei chips, ond oedd o'n native i'r chips. Oedd o'n rhedeg yn fastach ar y tyna nag oedd o ar latest chips Intel. So, achos bod ti'n yr emulation mor dda a ti di tynnu allan y fucking shit middleman. Nice. Chos mae Microsoft i benefitio o stwff fel DirectX a'r graphics libraries mae'r sbonyddodd i developio games yn hawddach, ond y problem ydy wan wedi adio gymaint o'r slop AI ma mewn i'r system yn gynnwys yr assistant ma sydd yn cofio bob dim ti di wneud ar y cyfrifiadur ever bob dim ac wrth gwrs beth sydd ar gael adio i the wishlist ar Steam rwan i y game newydd o'r enw The Batman sydd efo trailer i fyny gret trosedd yn Gymraeg. Wyt ti'n gallu rhoid o'r wishlist ti? Wyt ti'n gallu? It can be wishlisted on Steam now. So beth dwi eisiau wydro di Go on. So, na jyst newid gofio na actually EA mae'r games na so hynny'n siarad gweithio allan sydd wedi chwarae games Command & Conquer mae'n gallu cael hynna ar Origin ar EA dwi'n cofio hynna mae na ffyrdd dyddi yma Bryn i chwarae games hen sydd jyst yn gorau defnyddio wine ar y Mac maen nhw'n gweithio fain ITV setio hwnna Mae fy anwyl y fab wedi really dod fewn i modio. Mae ffrindiau fe gyd fewn i modio 2DS's. So ti'n prynu 2DS am £20 yn ail law, which mae wedi. A wedyn basically, mae rwan ar project rwan, basically ti'n gallu rhedeg rhan fwyaf o Nintendo games fyny at y modern era arno nhw. Ti just yn ffeindio fa. A mae o di kind of, ac o'n i fel, di hwn yn legal? Like, dwi'n mynd i gael copsan am hyn. Probably. A mae o fel, well actually, achos bod yr e-shop wedi cael awr gen nhw, does dim ffordd legal arall i ti gael y games. So mae hwnna bach loophole, ac o'n i just fel, mae hwn, Ond dweud, os ti'n berchen ar ryw gartri neu rhywbeth fel la, sgyn ti'n fo chwarae efo. Mae'r trwydded. Bryn of the Bar. Bryn of the Bar yn deud na. Fy'n rhywbeth yn y trwydded yn deud bod chdi'n cael amharu ar yr copyright protection arno fo. Ond i Nintendo ddim yn mynd i draw. As long as ti'n gwerthu fo... Na, mae hyn i gyd yn just cymdeithas o'n nhw'n rhan efo'i gilydd. Ti'n unlikely cael unrhyw drafferth. Mae'n pastimes gwaith i'w cael. Not a lawyer. Not a lawyer. Not a lawyer. Sorry, mae Bryn efo... What's going on there? Mae Bryn fel, I'm not a lawyer. Yes, fel, I'm not a sglyf.
Anyway. Okay, stories. Dwi eisiau clywed am Disney, Sian, trosedd, dwi'n cedi dyle pawb yn allan a wishlistio fo'r Steam anyway, dim bwys beth sy'n digwydd, achos mi fydd Steam probably yn edrych ar numbers hwnna o ran, maen nhw'n gallu cael hyn yn ôl. Dwi'n cedi dyle pawb yn neud hynna ASAP. Dwi'n logio mewn i gefnogi fo wan. O'n i just mynd i neud wan, ond mae password fi, dwi di anghofio fo. So Disney Plus to allow user-generated content via AI sydd yn swnio so y fyw ar yr Reddit Film Forums ydy bod hwn jyst yn rhywbeth maen nhw'n rhoi yn i shareholder presentations nhw mwyn cael the clicks a the shareholder hashtag value neu whatever. Ond mae'r syniad yma dwi'n cedi bod syniad yma ydy apotheosis neu ydy'r, so ti'n probably'n deud, sef isafbwynt yr AI slop yn cymryd dros o'r gwaith artists. Dwi'n methu dychmygu unrhyw ffordd eith hwn o'i ledd. So mae Disney yn mynd i fod yn integratio generative AI mewn i Disney Plus sydd yn golygu, obviously, ti'n mynd i allu promptio dy Disney content dy hun. Including the ability... So, Bob Iger, a totally normal guy, hollol, dim problems fan hyn, and the other thing that we're really excited about is that AI is going to give us the ability to provide users of Disney Plus with a much more engaged experience, including the ability for them to create user-generated content and to consume user-generated content, mostly short form from others. So ni siarad user-generated shorts. Mae rwy'n mynd i neud porn yn efo. Ti'n gwybod, just... It's still big. So... Mae rwy'n mynd i neud porn yn efo, that's guaranteed. Am dibrisio the whole... Chos mae pawb yn gwybod bod Disney byth yn kind of wholesome ac yn fel be bynnag oedden nhw'n trio dangos bit. Doedden nhw fel na anyway. Ond mi oedd yna rhyw fath o ni'n artists, ni'n creu gwaith da. Obviously, mae'r live-action remakes with the splidgy, rigurgy. Welwch chi trailer Moana? No. Pwydwch o watch y trailer Moana. Achos mae o mor animated, di o ddim yn live-action. Allai'n teiri bod na ddim o'r bobl na rioed wedi camu ar ynys well, actually, Mae'n cymryd fod Lyle and Stitch yn wahanol, bod nhw wedi. Mae pawb yn live action hwnna Stitch, Ia, na'r thing. Achos, so yn y Moana, mae na fel y coconuts. A mae'r coconuts just yn edrych exactly fel y fucking coconuts, cos maen nhw'n animate. A mae'r Moana trailer yn werth i weld o ran. Mae'n shot for shot remake. Ond fel bod ti just i plopio... Mae fel Muppet Movie. Ti di plopio un human fewn. Ond mae jokes na Muppet Movie. Dwi'n licio yr syniad nath o allan, nath o ffidio glamp o crab anferthol efo gems a bod dim ar ei gefno. Mi oedd o'n shiny, ond Bryn, dwi'n gofyn i ti. Wyt ti wedi cysidro y coconut? Consider the coconut. It's up to the... just goffes ti ddim... mae hwn beyond Bryn. Dwi'n mynd i oed unwaith. Dwi'n wyrin oedd yn cofio. Yr unig Ti ddim di goffod. Yr unig gad dwi'n cofio dwi You're Welcome. Consider the coconut yn rhan o un o'r cynnion. Mae'n mîm. Ni just yn pen fi. Mae just yn mîm yn pen fi. Ti sio hwnna fyny efo Mighty Bush yn stick ar y ynyll efo... Ti'n gwybod bod fi mond wedi gwachio tia 5 munud ar Mighty Bush? Dwi'n credu bod fi angen mynd nôl. Be di fideos yr internet, YouTube... Go on, Bydd Iest, beth sy'n dod allan man? Neu on fideos ar... H-Bomb Guy? Na. H-Bomb Guy? Na, efo coconut yn ei fideos hefyd. Patrick Willems. Patrick Willems. Coconut. Okay, so... Chi lwcus dwi'n cofio nhw chi. So, anyway, ymlaen. Mae Jeff yn iawn.
Okay, so dyn ni dyn ni Grokipedia. Cyn ni'n mynd... Da ni yn mynd i symud ymlaen. We're going to do films a ni'n mynd i wneud ffilm y Pre-Awakening, Sioned. Mae gyd i ddod yn fian. Yes, so ti di rhoi Wall Street Journal erthigol. I tried the world's first humanoid home robot. It was wild. Mae hwn di bod dros bob yn yr internet. Nethwch chi watcha ddo? Dwi'n newydd watcha do rwan. Dili da chi am ddyn barod? Na, achos dwi'n trio bod terminally offline. A hefyd, unwaith eto, dwi'n newydd watcha Dex Machina, guys. Dyla bod chi dod clip yn circulatio o y robot yn trio cau dishwasher. Do. Oedd ar Have I Got News For You. Na ti, dyna di. Mae Bryn yn cael ei memes. Os ti eisiau brynu fo outright i gael o yn dy 20 grand, iawn. Gwy o werth watchad fideo Free Journal oherwydd fod ma nhw mor dda yn neud y fideos ma, yn sort of tongue-in-cheek yn y ffordd mae'n neud nhw. Ac ti'n neud gwylio 5 munud yn rhywbeth fel robot, mae'n actually gwrando Arnie yn neud o, beth we cut to, mae'n at boi mewn VR, so yn dy gornel, yn actually control o, yn yr un ffordd oedd Elon Musk efo i Rolls fo. So oedd mwyn interview efo'r CEO yn dweud, well, basically, da ni'n cwmni sy'n mynd allan yna, a da ni'n actually werthu hyn i bobl a cael nhw fel fai nhw a bob tro mae o'n fi tasg, mae o'n dysgu o'r tasg yna. So, mwyaf repetitive ydy pethau, mwyaf mae o'n dysgu learning yn y robot. Am fod, oedd o'n deud fod mae yna gwmnïau eraill yn yna, heb enwi rei, dwi'n cymryd na ffordd Tesla oedd, maen nhw wedi adeiladu factories, warehouses basically, efo set-ups rhai wahanol nhw, di reid y robots yn nhw, eich rhan neud y training yn y taith le yma. So rhan dweud, wel, waith ni'n neud y training mewn taith wir ddim. So os ti eisiau yn y robots ma, a fod o'n gwagio llwasir chdi mynd a bynd allan. Wel, medrai weld o os ti yn abal neu ti yn stryglo efo rhywbeth. Does am ffilm fel hyn wedi cael ei wneud? Oedd yn iRobot efo... Na, ac i rhyw hen yn Ian Frank. Frank and me. Lle oedd o'n pensionier a gweddw ac oedd y robot wedi dod ac oedd o just fel... Dyna nath popio fod i pen fi sydd fel hwn. Yn fod mae'n reid walnut, it's go on crush it as hard as you can, a mae'n trio, a mae'n just popio allan o llaw fo. Mae'n just yn hilarious. Dwi di cyrraedd y bit lle mae'n trio cau y dishwasher ar hyn o bryd. Mae hwnna'n fedrwch o yoga move anhygoel i cau y dishwasher. Yes! Machgen e. Edl yn wedi dod i fyny fod design lle fysa fo'n gallu just codi troed fod dyna bob humour yn neud, Sdi gweud troed drws codi fo, wedyn ffwsio'r gael o. Fel oedd ni'n neud pan wedi blant oedd gen ti drws y gorad, oedd y tred gwylod allan, ti'n neud y droed i pwysio'r troli na nôl i mewn, a wedyn cicio fo fyny. Mae o fel ballet. Eto, oedd gweld hwn, creepio fi allan. Eto, dwi'n ex-machina pilled nes i watcha do 2 awr yn ôl. Mae o... Ond da ni ar y ffordd yna. Da ni yn... O'n i'n pasio'r... Yn lle ni Brussel? This one time? Couple of wythnos yn ôl, pan nes i ar actual holiday train. Guys, nes i ar holiday train, ac a popeth yn okay! Ydyn ni holiday train arall. Dyna ddim Indiana Jones hi ar y tren. 100% ddim Indiana Jones hi. Oedd hi'n really cool. Ydyn ni really joio. Ethyn ni i Brussel. Ethyn ni i Berlin ar y sleeper train. Ac ethyn ni Amsterdam. Yn un wythnos. Ar Spy Museum. Spy Museum. Da ni'n gwybod dim byd am hanes.
hanes Is-Billin. Mae'n fascinating. Ond i'n deud wrth pawb fel, ti'n studio hanes yn yr ysgol, a ti'n neud y tygau, ac yn ysgol ni, oedd ti'n neud yr ail ryfel byd i tygau, a wedyn oedd ti hefyd yn neud o'r lefel A, so oedd o'n neud pethau lot house. Ti'n just yn sgwennu mwy. Ond wedyn, o pob peth yn gorffen yn 1945. A sut, ti'n dyn? Ti'n dyn? So ni just fel, so beth ddigwyddodd rhwng 1945 a 1989? Dim byd, oedd popeth yn hollol, fine. Fine. Wedyn doedd y wal i lawr, a wedyn bob dim... Wedyn oedd hanes ail gychwyn. Good. Sglyf attack. Na. So, anyway, dyn ni y newyddion. Dwi'n teimlo bod y newyddion yn... Ni'n good. Lot o'r newyddion. Ni'n good efo newyddion. Da chi awl yn newyddion. I mean, chi just yn... Mae fel fish and chips yma. Newyddion. Os un peth, gormod o newyddion. I mean, cerwch ar Grokipedia i weld os oedd ei gyd yn wir. Beth dwi'n meddwl amser wan ydi, lyni am lapio a gwachad sioe ffefryn pawb yn y byd. Pawb yn y byd. Sioe pawb yn y byd sy'n mond ymlaen am 1 awr ar nos Sul. Yep. No streaming for you, Mr Running Man. Bob un, pawb, llythrenol pawb yn y byd yn lyfio'r sioe yma. Okay. A nôl randawyr. Da ni ddim yn siarad am traitors. Dewch hefo ni, please. Dewch i watch The Running Man o 1987 hefo ni. Ni'n meddwl fod ni'n mynd i watch I'm a Celebrity. I'm a celebrity, I'm going to run away from here. Hwna di'r ail ffefryn pawb. Yeah. Okay, gwelch chi yn y munud. In the year 2017, an innocent man accused of a crime has a choice. Hard time or prime time. Sensational. Perfect contestant. I want him. He must pay or play the running man. On your mark. I'll be back. Go! The highest rated TV show in history. Guess they want us to stay. It's a game between life and death. Give you a lift? Arnold Schwarzenegger is the running man. He's playing for a prize. The prize is his life. How about the life? The running man. Who do you love? What is your favourite TV show? Oh, The Running Man. Family Fortunes. Man, 1987. Family Feud. Family Feud still in America, yes. Yikes, get it right. So, pawb, nathon ni watch The Running Man, ond dim yr Edgar Wright Running Man, sydd wedi cael mixed reviews. Fel rhan fwy o stuff Edgar Wright, pan dydi o ddim yn ei stuff efo Nick Frost a Simon Pegg. It's mixed reviews. So ni'n licio watch o Scott Pilgrim yn awesome, no. Scott Pilgrim, okay. Gymwn ni Scott Pilgrim, ond probably achos oedd y comic yn superb, so mae geitho pass am hwnna. Ond da ni wedi gwachod nid Edgar Wright, da ni wedi gwachod absolute graphics goldmine, so ydi nodyn cyntaf fi. More 80s. 1987's Running Man. Prophetic, dystopian. Oedd yr opening titles yn atgoffa fi o'r Krypton Factor. Oh, just pob peth. Very much Krypton Factor. Just gwirioni. Absolutely cool. So... Ti eisiau'r cefndir gyntaf cyn i gychwyn? Dwi 100% eisiau'r cefndir, achos dwi'n trio cofio pwy awgrymodd hwn. Potentially fi, dwi'n trio meddwl. Chdi, chos o'ch ti'n sôn meddwl am y ffilm newydd. Fi'n gobeithio fos ni wedi gweld y ffilm newydd. Erbyn hyn. Ond nes i benderfynu mynd i weld y Batmans yn neil efo. Awesome. Really that. So, mae gen ni... Arnold Schwarzenegger yn chwarae Ben Richards sydd ddod i nodyn gyntaf ffefryn fi o ffilms Arnold Schwarzenegger. Mae'n cael yr enwa yma sydd fatha
Ie, oce. Yr enwa, bron o bod Cymraeg Gwynaf o bosib. Mae o'n edrych fydda Arnold Schwarzenegger. Mae'n gret. Mae'n hilarious i fi. Maria Conchita Alonso fel Amber Mendes. Dwi Gen ti Yaphet Kotto fel Laughlin. Very cool. A gen ti Richard Dawson, Damon Killian. Presenter. Get it. Dwi'n gafodd i gyfarwyddo gan Paul Michael Glazer. Yes. Sa'ch chi'n coelio na fod y trydydd cyfarwyddwr i wneud y ffilm ma? Yn y shoot, neu? Wel, ia. So, y cyfarwyddwr gyntaf gafodd i attachio iddo fo oedd George B. Cosmatos. Sounds cool. Yep. Gafodd o'i repleisio gan Andrew Davis. A dylan nhw sticio fo bo, really. Nath nhw dechrau principal photography ar ôl wsos oedd nhw oedd gafodd ei sacio chos oedd nhw'n wsos arioli fo ffilmio a rhywsut oedd wedi mynd $8 million dros budget mewn wsos. Oedd wedi desairswyr Bryn bod directio The Fugitive saith chwech blwyddyn wedyn. Wedyn gyd ti so Arnie oedd yr actio na fo enwer i wedi cael touch na fo Christopher Reeve Wow, so hwnna di bod yn wahanol. Dolph Lundgren the tracks Patrick Swayze. Oh, yeah, okay. Yep. Gafodd ei ysgrifennu gan Stephen E. D'Souza. Apparently nath o sgwennu 15 draft o'r sgript. Oh, yeah, well, yeah. O ysgrannu'n y stori. Yeah. So mae'r ffilm wedi, dwi'n dweud quote-unquote, based on, selio, question mark, ar llyfr gan Stephen King dan yr enw Richard Bachman sef apparently oedd o di penderfynu oedd eisiau trio ysgrifennu llyfrau mewn fatha genre gwahanol so roedd o rhyddhau nhw dan enw gwahanol so yr unig elfen sydd yn dod o'r stori really ydy enw'r game show The Running Man ac y ffaith bod na fatha totalitarian government, really. Mae'r actual underlying plot i'n byd i'n edrych fo, mae'r actual, mae'r does bron ddim byd arall yn y ffilm sydd wedi selio ar beth sydd yn yr llyfr sydd yn y ffilm. Stephen E. D'Souza i rei sydd yn talu sylw. Yes. Famous in these parts. Friend of the show. Friend of the show. Gafodd fod hefyd ysgrifennu Street Fighter the movie. Ac hefyd Lara Croft Tomb Raider The Cradle of Life. Holy shit! Yeah. Right. Da ni'n pigo rai da. Ond hefyd, tra nes i ddeud hyn ar y pryd, nath o hefyd ysgrifennu Die Hard 2 a Commando. Die Hard 2. God. Die Hard 2, yeah. Mae na gymaint mewn cynhyrchiad yn dod. Yr un awdur. Yep. Wow. Yep. So The Running Man. So Richard Dawson oedd fel Iest wedi dweud fo oedd ar y pryd un o'r cyflwynwyr sioe Family Feuds yn America oedd y game show so Family Fortunes yr actor so yr actual actor Richard Dawson oedd chwarae Damon Killian oedd o'n game show host oedd o'n game show host go iawn so fo oedd ond fod oedd am wedi pobl eraill neu rhywbeth apparently and that's what I'm going to do I am a friend no basically na Schwarzenegger dweud mae nhw ffrindiau mawr efo'i gilydd a na Schwarzenegger dweud ti da Richard Dawson i fewn a dwi'n meddwl na fo oedd y bethau yn y ffilm fo'n sicr y peth gorau yn y ffilm oedd bod o'n actio oedd o just fel Linda ni yn yr byd yma so Family Feud ydy Family Fortunes yn Brydain. Wow. Mae hwnna'n cool.
sy'n wan yn cael ei presentio gan rhywun sy'n bron mor monstrous a David Cillian, Gino Di Campo, apparently. Gino Di Campo. Yn is the Campo Files. Newch chi syni i wybod dydy Maria Conchita Alonso heb di wneud i byd sylweddol ers wneud y ffilm yma. Teimlo bod fi wedi gweld hi. Mae hi troi fyny mewn lot o ffilms so bach gwahanol, so mae hi'n gwmpas, ond dydy ddim byd sylweddol. So fel ydy'n cychwyn, da ni'n cychwyn efo y titles lle maen nhw'n dweud mae'r byd wedi mynd yn chwal ac mae y sioe mwyaf poblogaidd ar y teledu ydy The Running Man. Yep. Ond fod am gweld in 2017 the world economy has fallen. Dyna fo. Wow. Be ni lyfio, actually, beth interesting o'n i eisiau dwi'n meddwl amdan Iestyn yn darllen y titles na, chys oedd y font yn bron yn unreadable. Oedd o'n, dwi'n lyfio hwnna, oedd y font oedd yna, hwnna oedd yr un o'r font oedd yn arfer bod ar fel pam o ti'n neud check slawer dydd ac o ti'n goffa cael y machine oedd yn mynd a wedyn oedd y rhifau i gyd ac oedd rhifau'r like carden ti i gyd yn fel computer font. Computer font i'n credu. Oh my god, oedd y mor cool ddo. Yes. Retrofuturism. Bloody caru fo. So notes fi gan amla ydy y vibes. It's all design gold. The Running Man's running suit, quilted, fascist, sponsored by Adidas. So mae'r huge, like, mae o'n eto, dwi'n mynd i ddeud Ex Machina am like y chweched tro eto. Mae gwachod ffilm sydd yn trio bod yn slightly futuristic, like a retrofuturism thing, man, yn fascinatio fi. Oedd hwn yn regressive ar y diawl. Dwi'n mwyn gwybod be o'n i'n disgwyl. Obviously, o'n i'n just fel, mae'n mynd i fod yn rough, right? Of course, mae'n mynd i fod yn rough. Ond oedd just yr sglyftastic agwedd tuag at menywod, un menyw sydd yn like, dwi'n credu bod yna falle un menyw yn cael mwy nag un llinell, mae'r llall just yn cael llinell, pretty much. Mae gen i assistant Cillian sydd i job hi ydi just atab y ffôn. Da iawn hi. Mae pawb yn yr editing suites, mae pawb yn yr gallery, mae pob peth, just the lads, of course. Mae yr agweddau, so'r agweddau ti gyd menywod yn regressive, ond ti'n gallu mynd, but it's okay, it's the like retro future. Ond ti'n kind of fel, it's dystopian, ond achos oedd like, yr agweddau yn yr 80au hefyd yn dystopian, dim a lot of stuff, loads gwell yn wan, ond so mae stuff fel un dwi wastad yn ffindio'n chwerwfelus i watchad, so ni'n deud fel na. Okay, so yr whole point of The Running Man, Bryn, dwi eisiau double check fewn efo ti, oedd hon yn stori Stephen King. Oedd. So sut oedd Stephen King yn teimlo am The Running Man? Stephen King, notorious enjoyer of films o'i stwff o. Well, so broad so mae'r ffilm newydd Broadchurch y stori ydy so yn yr actual llyfr ddari Stephen King sgwennu a mae'r ffilm newydd yn mwy teg at beth sydd yn y llyfr. Mae Ben Richards y dyn sydd wedi cael blacklistio yn y society newydd ma, a so mae angen pres i talu am ffisig ar gyfer i ferch bach o. A'r unig ffordd mae'n gallu neud hyn ydy trwy mynd ar y sioe teledu ma, The Running Man. A beth sy'n digwydd ydy mae gen ti'n goroesi am 30 diwrnod, ti'n gwybod i'r rwla tisio yn y byd, ond mae'r hunters ma yn mynd i trio tracio chdi lawr ar dy ladd di. A so ti wedyn yn gorfod trio goroesi. Ti'n gorfod gyrru ffilm i fewn bob diwrnod yn dweud fatha profi bod chdi dal yn fyw. Ac os ti'n goroesi am 30 diwrnod, then ti'n ennill $1 billion a ti'n cael fatha hero of society fath o beth.
Mae'r whole thing am commentary o fascist dystopia, dystopia, fatha'r ffordd mae'r media'n declwydda a bod math o bethau fel so hwnna di be oedd y stori yn yr llyfr, ond dim dyna ddigwyddodd yn yr ffilm 87. So mae Arnie yn captain yn yr police. On the kind of military kind of thing. Police, yeah. A mae o'n penderfynu ar un mission. Dio ddim wedi seithi civilians. Ti'n gwybod pam, mae'n jyst i penderfynu heddiw. Na, dwi'n mynd i wneud hynna heddiw. A mae o'n cael ei arestio. Wedyn mae o'n smash cut, mae o'n gel. Mae o'n cael alw fel The Butcher of Bakersfield, chos apparently mae o'n gyfrifol am lladd 600 o bobl. Ac does ddim pwynt lle mae o'n deud bod o'n ddieog. Diolch yn deud that I've been framed. Diolch yn pwynt yn trio protesti innocence o. A diolch i weld yn fatha'n actio fel person normal? Na, dwi ddim yn cedi, bys dwi Arnie ddim yn person normal. Beth rhi fod y pobl eraill yn y helicopter i nocio fo allan right, let's get back to business. Let's shoot some innocents. Everybody. A be oedd yn gret hefyd oedd hi. So ti'n hedfan mewn helicopter, ti'n gorau roed yr helmet on, ti'n gorau roed y headset on. Mae'r headset gorau fod reit wrth ymyl dy wyfysa di i siarad, a ti ond yn gallu siarad i pobl trwy'r headset, so ddim ffordd arall yn edo. Na. Chys, mae'n gyn gymaint o dwrw, ti ond yn gallu neud yna. Ond mae'r soldiers mae cyd yn yr helicopter ma. Mae'r drysa gorad a ti allan. Doga. A mae rhywun jyst yn siarad fatha, jyst yn normal efo'i gilydd, does am byd. A mae Arnie yn cael nocio allan, a mae o'n hongian allan trwy ochr y helicopter ma. A mae nhw wedyn yn rhaid fatha hitio fo'n y gwynab efo un o'r rifles nhw. A dyn ni, mae'n gallu smash cut wedyn i'r gel ma. A mae'n really yn gel odd lle mae o'n cario fatha rhyw iron bar anferthol ma. Mae o fel Star Trek Discovery kind of jail, lle mae pob peth yn kind of, da ni ar y planet yma, it's a bit weird kind of thing. Ac mae'n fath rhyw Sonic fence. Sonic the Hedgehog, collars. Sonic the Hedgehog fence efo exploding collars. Gorau cael collars. A wedyn maen nhw'n cael andros o fight mawr, maen nhw'n ffeindio'r cod a beth sy'n gret ydy, mae un o'r boys da ni newi cael yn introducio i. Beth yw'n fod eisiau sgwynno fel awr, chos oedd yn hilarious. Come on. Chico. Mae Chico yn redag chos job di sylwi bod y ffens di mi lawr, a mae o'n just yn redag mae'n pasio, a mae'n bennod dan gora'r ffilm i fi. A beth sy'n gret ydi, oedd e fatha Chico, no. Pwy di Chico? I don't care. Mae'r ffordd mae di cael ei ffilm lle mae'n defnyddio cet gymaint o cets. Mae o'r rhedeg cet wedyn cet nôl explosion a hwnna'n part arall hefyd ydi fatha a mae'r amlwg o gwachad ffilms fel ma dydy Arnold Schwarzenegger ddim yn dyn ymladd, dio ddim yn fatha'n downsiwr yn y stunt kind of bodybuilder ydio, dio ddim yn fatha combat, dio di wneud cwffio na'n byd, dio di wneud i byd fel a mae bob un lle mae'n fatha fight, mae'n jump cuts ar y diawl yna, mae'n waith choreography angen ni ac ti'n wedyn maen nhw'n diag a maen nhw'n cwrdd â Mick Fleetwood. One tech. Yes, o'n i'n meddwl bo fi'n hallucinatio hwn. O'n i wedi cael glas o port ac o'n i'n meddwl, nes i wneud classic double take edrych ar y botel. So mae Mick Fleetwood yna fo, ac enw fo yn y show, yn y ffilm ydi Mick.
Sydd yn genius. So, yn ôl y nodiadau sy'n mynd efo'r ffilm. Ydy o'n gwisgo old age make-up? Neu... Dwi'n mynd i edrych yn ei sut oedd bewydd. Oedd mewn 4K gyda fi ar screen ac oedd o'n old age make-up. A beth ti'n watch o? Netflix. Ar 4K? So, Mae'r lot o'r nodiadau yn dweud, apparently mae'r llinell yn torri allan o'r ffilm, yn yr 15 versions o'r sgript. Oh, yes. Lle da ni'n darganfod na mae Mick Fleetwood yn chwarae hun. Oh, amazing. Ac mae'r llywodraeth wedi banio i music o, a dyna pam mae o'n part o'r... Ti'n gwybod that's subversive. Yeah. Oedd 19... O, na, mae'n edrych rhaid ifanc yn 1987. Yep. Oedd nhw dal yn ni, like, synth a ffwcio gilydd ira yn y Fleetwood Mac. The Fleetwood Mac, Excellent album, Tango in the Night. Great album. Doedd hwnna allan yn 1980. Mae'n ffordd Google hwnna wan. Na, cadwch chi mlaen i chatio am y ffilm a dwi'n mynd edrych fyny discography Fleetwood Mac. O ben i lyfio di, oedd ti dal... Mae nhw wedyn yn dweud, na, dwi'n mynd part o'r resistance, dwi'n mynd i ffindio mrawd a diag i ochr arall o lad. Di o ddim yn trio bod yn... Di o'n trio cuddio, di o'n trio... Mae o'n gwisgo t-shirt mawr mawr glas mae efo sgwennu melon yn efo. Fatha rhyw construction hard hat. Oh, mae'n quite funny. Oedd e gold gym neu rhywbeth. I G Mo apparently all hwnna. O, ie, ie. Oedden nhw'n fod yn mwy o Han Solo i programeriadau. I've got the money, I'm going out. Doedd am sympathy yna, doedd am syniad. Chyd nath nhw'n dweud, we'll dweud, nowadays, Fritz, it's, Fritz. Bydd yn efo, Yaffet Koto, gael fo'n Fritz. Ydy o'n German, ydy o'n American? Dwi'n really ddim yn gwybod. Ond Ben Richards ydy enw fo. Obviously. A dyn ni'n... Anyway. So mae teimlad... Y rheswm nes i awgrymu hwn oedd wneud compare and contrast o'r... Dyma'r syniad oedd gen nhw o... dystopia, achos yr crawl agoriadol ydy 2017 the world economy has crashed, whatever, and fascist dictatorship rules, a ti'n kind of ticio nhw off a ti fel, yep, that's about right, ond mae fel bobl oedd yn byw yn y Soviet Union, mae Americans dwi'n teimlo just wedi fel mynd, well, dyma sut da ni'n byw rwan, I suppose just survive o dan hwn ydy'r syniad. Like, mae'n a lot o like low-key resistance, ond yn gyffredinol mae'r power structures just yn peth ag oedden nhw yn y ffilm yma, chys dyna di sut maen nhw wastad wedi bod. A mae Stephen King great am fflagio pethau fyny, just cymryd pethau tyn bach i'r extreme. Ond ti'n neud compare and contrast efo hwn a rhywbeth fel Squid Game a Parasite. Dwi'n gwybod da ni'n gwachio ffilms ar gyfer y lols, mostly, ond fel tech podcast, oedd o yn teimlo fel insightful. Wel, mi oedd yn ddorol dweud. O gyn nhw, oedd nhw di speculatio ar y syniad o, essentially, deepfakes. Oh, God, yeah! Nôl yn 1987. Just y syniad o trystio... Because mae'r whole artifice of grey film. Trust the media. As it's on TV, must be true. Ac yn ffaith na bod mae'r sequence lle mae Arnie yn cwffio yn erbyn Jesse Ventura i gyd i cael ei wneud yn digidol. Dio ddim yn... Wel, digidol yn y sioe, yn y ffilm. So dio ddim actually really wedi digwydd.
so mae gen ti lot o stwff fel sydd yn, mae gen ti rise o reality TV shows o stwff fel ffaith bod pobl yn mynd i wneud bethau mwy a mwy extreme mwyn trio bod ar teledu. So gen ti fatha Survivor, Castaway, mae gen ti fatha I'm a Celebrity, mae gen ti yr sioiau, mae gen ti pobl yn gwneud pethau mwy a mwy extreme. Dyna beth sy'n ffynnu bod hwn yn, so i dod nhw'n gweld oedd rhaglen awr ar nos Sil. Doedd y cysyniad o fel 24 hour streaming media ddim wedi croesi meddwl bobl na. Gwrs bod ddim eto. Wyt ti'n projectio o dy amser ymlaen i'r dyfod. Y retrofuturism, hyd yn oed mewn pethau bech fel na. Yes, graphics wise. Ond, wel, gefyn dat darn arall. Sure. Oedd yn really bygio fi amdan yr holl beth. Oedd y digital transfer o ffilm yn un drio ar Netflix yn 4K ac oedd bob dim yn edrych gret. Ond oedd herwydd boi Starsky and Hutch di cyferbyd o. Oedd bob dim yn feri i fi o ran y fframio, ychio, faint o agos oedd nhw fel yn gwneud pawb. Yes, could be, achos na be oedden nhw'n could be the medium was in the message is the medium neu beth yw. I highly doubt it fod nhw'n focin mynd i fewn i'r meta o analysis o hynna i gyd. Dwi'n meddwl bod Iest yn iawn. Mae'r boi di sneud o fel teledu a mae film nerds wedi mynd wedyn dweud, mae o'n fod yn really clyfar. It's a subjective, guys. Fel am y gwmpo sydd i wneud. Teimlo fel ei ddim di groesi efo cyn bath arall. Ti'n gwybod, dwi'n siŵr oedd lot o waith a lot o bres dwi'n drawn yn ddefo, ond oedden nhw'n drac, ti'n pan oedd yn mynd lawr y shoot yn ei bobsleigh. Hwna ydych yn ddryd. Oedd y sir, mynd on, ag on. Oh my god, dwi yn cofnes i wneud not o hynna fyd. Ond i just fel, a rhaid bod y set ma'n ddryd, cos maen nhw wedi ffilmio lot yn off. A nath nhw nôl 4 gwaith, 5 gwaith, i neu'r shot yna. So, gyn ti, a mae bob dim yn teimlo yn really bach yn fod os ydy'r teimlad o'r Bydd Iest ddim gael yn efo. Oedd o'n fatha close type teimlad. So, faint o fawr ydych chi'n meddwl oedd yr tir lle oedden nhw'n neud yn beth sy'n cael neud yn y ffilm? Well, Cai yna Siemens Llanberis. 37 acar. Friend of the show, Siemens Llanberis. Mae'n milltir sgwar. 400 blocks oedd wedi deud oedd wedi cael devastating yn yr earthquake a ti'n fatha faint i 400 blocks milltir sgwar. Wow. Ond gyn ti fatha ond gyn ti lot o bethau really odd iawn. So oedd ei siarad cyn y sioe oedd wedi trediag efo beth yna fe hi Amber Mendes trwy'r maes awyr ac oedd o'n eto agwedd fatha hwn ydy'r hero question mark oedd o'n basically oedd y sglyfcwig gafal hir oedd o'n gafal yn ei hir i fatha mae gen i'n llaw i rownd o wddw ac oedd y ffilm fel ond mae rhaid i chi gefnogi oedd y ffilm wastad fel mae pob peth mae o'n neud yn right a mae'n ffain iddo fo neud hyn whereas oedd hi yn cael ei peintio fel sbia bitch na di stopio fo fewn ac o'n i fel swear to god nath o torri fewn i tŷ hi ac oedd hi am ryw reswm yn fatha yn neud workout videos yn ei cwpan yn ei lingerie really neis hi sidan hi cos mae dynion wastad yn watched a mae haint i wneud yn siŵr bod ti at all times a dyna gen ti Jesse Ventura ar y teledu yn dwi'n gwybod be oedd y cymeriad na a Captain Freedom y boi yn series am Prime na beth bydd yn ôl The Boys Homeland The Boys oedd o'n fatha
oedd o'n rhywsut yn campi, ond hefyd yn... Ond dyna di'r, like, mae fod yn, quote, send-up o America. Ti fel, da chi'n serious, do? Dio ddim yn send-up, cos dyna di sut da chi'n gweld o. Hefyd yn y goleg ola un, so o'ch chi sôn yn bam gafel arfer i gwyddo hi'n hi trwy'r maes awyr. Golygfa ola un lle oedden nhw fod efo i wneud. Nath o'n neud yr un peth, gafel ar ei gwyddo hi. Because it's gesture of affection, yes. That's how he shows love. That's how he shows love. That's his love language. That's his love language. Physical abuse. A da chi sio, dwi'n bach o stori tris sy'n efo fe. Dwi'n mynd i fod ar dawna? Da chi wad, beth yn efo, Dynamo. Yr un o'r singer. Oedd Erland Van Leed, gwaith. Nath o farw tua 3 mis gorffan ffilmio'r ffilm o Heart Attack. Na fodd yr un gathi... Fodd yr i sberio yn y ffilm. Pawb o bob un arall marw. Oedd i gymeriad o... So, rampant misogyny a fat phobia. I unrhyw un oedd nad ddim yn edrych fel fucking Arnie. Achos oedd cymeriad Dynamo, ti'n gweld ar letterbox, mae'n fel, this guy's hilarious. Ond oedd wedi gwisgo fo fyny, oedd yn tiny little wedge car fo. Dwi wedi gwisgo fyny yn ei lights i gyd, a'i ridiculousness na. Oedd o'n extra o Tron. Oedd o'n fel Tron, ond oedd o hefyd yn amlwg yn fwy tew, oedd o'n fwy mawr, ac classically oppressing. Genuinely, yeah. A be oedd o'n neud efo'r, like, obviously, a 1980s film sprinkling of spice of the threat of sexual violence. Oedd o just fel, mae'r ddynes ma'n fan hyn yn byn hynna, beth am i fi bygwth treisio hi? Beth am i fi trio? Oedd y stuff yna, ti just fel, oedd hwn just yn unthing, like, ti fel, dwi'n gwybod o'n nhw'n trio implio bod o'n bad guy, a dwi fel, yes, mae hynna'n ffain, ond, like, mae yna ffordd i ffilmio stuff, a wedyn, pan mae gen ti, mae llygad y cyfarwyddwr yn gwneud lot, so mae llygad y cyfarwyddwr ydy, lle mae'r camera mynd, sut mae'r llinell yn cael ei ddeud. Mae o'i gyd just fel, mae hwn yn naturiol, like, mae hwn yn lascivious ffordd o ffilmio fo, whereas ti'n gallu ffilmio fo o perspective hi, lle ti'n gweld perygl ac ofn. Mae nhw'n trio rhyw hanner dwsin o bits fatha a dys y mynd yn nhw'n gweithio, mae gen ti mae gen ti'r golygfa lle ti'n gweld y pobl sydd wedi ennill tro dweitha. A ti'n fatha, well, obviously, mae nhw wedi marw. Obviously. Fatha, mae nhw yn mawi. O, mi went to hapus dyn nhw. Ti'n fatha, well, obviously, mae nhw wedi marw. So, pan ti'n gweld nhw wedyn... Mae nhw wedi mawe. Oh my god, mae di mawe. Ti'n gweld i cyrff nhw nes ymlaen. Ti'n fatha... Okay, obs. All right. Obs. Wedyn, oedd gen ti bit... A eto, ti fatha... Ti wyndro beth i moesa'r society ma nhw wedi cael ei mewn i. So ti'n meddwl amdan fatha... dystopian fatha things fatha am The Handmaid's Tale, ti'n gwybod fatha mae gen ti ti'n gwybod be ydi safbwynt yr villains yn fo, a ti'n gwybod be maen nhw'n sefyll amdan, ti'n gwybod, ond ti'n really cael unrhyw sens o be mae'r pobl drwg yn hwn yn sefyll amdan blaw am y ffaith bod nhw'n siarad. It's dystopian, innit? Just rhan dros society, Bryn hynna, bod ti'n cael gad o TV. Oherwydd na criminals. Siwr. Mae met, beth yno hi, yn Amber, mae nhw yn y studio i weld Ben yn cael mynd ar y Running Man. A mae hi fan yn siarad fatha, oh, he could have killed you. Oh, fucking hell, mae'r scene yma'n horrible. Or he could have raped you, then killed you. Or he could have killed you, then raped you. Y ffordd maen nhw'n siarad, yr lascivious o fel, god, bys o'n amazing tas hynna'n digwydd. Mae hi'n horny, ac mae hi fatha,
A dyna'r unig ffordd ti'n gallu mynegu. A ti fatha, di hi'n repulsed efo fo, di hi'n... Ond fel merched, da ni wastad yn siarad am sexual violence fel na. Da ni just, mae just yn, A wedyn, nes ymlaen, ti'n... Ma nhw wedyn yn gyrru Amber mewn i'r Hunger Games. Ac... Mae'r voice-over yn dweud, hi oedd cariad Ben Richards, a mae hi wedi hefyd cysgu efo 3 dyn. Does na ddim cwestiynau'r holl beth o gwbl. Mae'n just yn cael ei reid sydd ti'n dylegu. Heb di cael ei convictio gyfod. Does na beth... Mae'n just yn... Beth sydd yn incredible o watch o rwan ydy y ffordd bod mae'r y crowd, just wearing datws, yn troi'n syth. Mae'r indoctrination just fel, maen nhw'n gweld Arnie yn llwyddo, maen nhw fel, cool, ni'n mynd credu dim byd ni wedi gweld wan, it's great. Does na ddim build-up, does na ddim cwestiynu, just yr syniad quite fascist ma o, un dyn cryf. A does na ddim inciting incident sydd yn troi fo i fod yn resistance leader. Does na ddim byd sydd yn... Mae na i Amber i ryw radda, chys mae hi gweld ar y newyddion amdan bod o wedi cael ei ddal, a mae'r newyddion hefyd yn dweud, nath o hefyd lladd seithi 2 o bobl yn ystod i escape. A mi'n mynd, that didn't happen. A suddenly mae hi'n mynd obviously mae nhw wedi gwneud yr rest i fyny. A mae hi'n gweithio'r cwmni, na beth sy'n amazing. Mae hi'n gweithio'r cwmni, a mae fel, be maen nhw'n deud celwydd? Ti'n meddwl fatha nôl i... Dyn nhw'n hynny roed wedi darllen 1984? Wel, yr un sy'n dod i meddwl fi ydi V for Vendetta. Yeah. Lle maen nhw'n sort of fatha, she's talking bollocks, how do you know? She always does a thing with her hair anytime she knows the story's made up, fatha beth. 20 anniversary ffilm yna, mewn. A so, mae'r ffilm yn trio, maen nhw'n trio bod yn glyfar, maen nhw'n trio, ond sgyn y filmmaker ddim y subtlety pulio fo off, sgyn Arnie ddim yr range i gallu neud o. Mae un o just yn mynd am y puns mae gyd. Nes i ddarllen ar Letterboxd, right? Taw, y person oedd yn dod fyny hefo puns Arnie oedd Billy Wilder. Oedd cyfarwyddwr enwog comediau o'r 40au, 50au, 60au. A bod o just, oedd o di gorffen cyfarwyddo, ond oedd o di just cario ymlaen yn neud punch-ups scripts i gwahanol sgriptiau. Yn amlwg, mae'n siŵr bod o'n close personal friend i Arnie. Probably. Ond pidwch yn credu pob eich chi'n darllen y Letterboxd. Neu wedyn reviews, Iest. O ti fatha, oedd o dweud, here's Sub-Zero, now plain Zero. A ti fatha, oedd hwnna falle ddim yn Billy Wilder yna. A just lot o'r fatha'r a lot o'r one-liners ddyn nhw'n ADR hefyd. God. A ti fatha, okay, right, yeah. Do hon ddim yn fun. O'n i'n teimlo fel ffilm di ddim. Achos o'n i'n disgwyl fel gweld... Yr unig un ti'n gweld fel Iestyn dweud yn cychwyn. Just yr 80s. Richard Dawson ar 80s-ness of it oedd yn neud y ffilm. Ac oedd o'n... Yr host, Game show. Oedd cymeriad yna'n glyfar. Oedd o'n satire da ar be fysa teledu mewn sefyllfa fel yn mynd i fod. A botha, mynd o'n neud be bynnag maen nhw angen neud ar gyfer y ratings. Ond dyna be di content creation rwan. Dyna be di, ti'n ma? Just yr Scrabble. A so ti'n... Oedd, a dwi'n wedi gyrru negas sydd chi'n dweud, o gyn ti Maria ag Arnie, ddim yn iaith gyntaf Saesneg. Yr un o'n nhw methu actually siarad Saesneg yn iawn, a nhw oedd y leads ar y ffilm ma, a ti fatha, rhan o'n nhw actually gallu deliver a line mewn ffordd convincing. Ond o leia na immigrant oedd yn actio dangos America i ffwrdd ar yw.
ddim yn cael hynna. A dyn, oedd eto sglove factor eto, ma nhw di ffindio hi yn y archive, mae di ffindio ac am rhyw reswm, yn y TV studio, mae gen ti'r 4TV version o'r Bakersfield tape ac yr unedited tape. Mae'r ddau tap nesau gilydd. Ti'n dweud, oce. Mae hi'n... Mae'n edrych fath am mini-disc hi. Ie. Mae nhw di ffindio hi yn yr archif ma. Mae nhw di grabio hi fel mae hi ffindio'r tab. A munud nesa, mae hi di produsio'r tab i roi i'r resistance gych i chwarae. Ti'n dweud, a mae o'n mynd oedd, where did you hide that? Never you mind fath o beth. A ti'n dweud, be ffwc sy'n mynd ymlaen? Dwi'n hwn ddim yn iawn. A ti'n mynd oedd... Oedd o'i gyd yn teimlo gymaint made for ti a heb di cael ei feddwl drwodd yn iawn o cwbl. Oedd o'i gyd yn teimlo'n rush job. Ac oedd na'r reshoots hefyd o beth dwi'n... oherwydd fod rhai o'r seasons heb di cael ei wneud yn iawn. So oedd nhw'n gael shoots o close-ups o chainsaw a stuff fel na. A mewn ledri un, oedd yn gweld oedd o chainsaw im actually symud. A di gyd ti... A ddyn nhw'n y gory kills ddim actually fel satisfying. Oedd fel oedd y stalkers yn cyrraedd. So yn y llyfr Hunters mae'n cael alw, ond yn hwn mae'n cael alw'n stalkers sydd fath o'n eto'n... Oce. Wedyn oedd ti pobl yn sgrichian fel oedd y pobl yn cyrraedd yn mynd Buzzo, touch me! A ti'n fath what a show! Ew! Be arall oedd yr... Oedd. A be oedd y ffynnu hefyd oedd... O'n i'n gwrando i how did this get made? A oedd nhw'n sôn amdan fel oedd o'n cwffio efo Buzzo, oedd gyda tamad o Bryn, a oedd o'n mynd i fath o'r ei wac i Buzzo, mae Buzzo'n torri trwyddo efo'r chainsaw. A mae'r Arnie'n edrych ar y tamad o Bryn fatha, a dyma oedd o'n dweud ar y pod nhw, oedd o'n edrych ar y tamad o Bryn fatha mynd fatha, oedd tamad Bryn ma yn hirach. Be di gwyddodd? Fath o peth o ti'n... A ni hefyd yn fatha... So oedd gen nhw opera singer baritone, I guess. Neu tenor. Ti sy'n gwybod, Bryn? Ac oedd o'n canu Ride of the Valkyries. Sydd mwy ar gyfer Sopranos. Yes. Chos Ride of the Valkyries. Dyma'r asesiad dwi isio. Merchad yn nhw. Fel ti'n gweld ydi fatha'r Broomhilda, fatha'r fat lady efo'r horns ar y thing yn canu. Hwna di Ride of the Valkyries. Ydi y Valkyries yn mynd i'r scene y battle i ffindio'r heroes, i codi nhw, i mynd â nhw Go on. Dim Valhalla neu rhywbeth. Valhalla. Ti'n beth oedd hi'n henni yr gair yr un Klingon, sef Stovacor. Hwna oedd hi'n henni. How did hwnna i'n henni? Cheapers. Okay, alright, fine. Yes. And she's sgwini Dynamo, edrych fel Starlight Express reject. Spot on. A dyn be arall oedd... Amazing. Oeddech chi'n meddwl na oedd gad Cillian oedd yn mynd i trell ar y brawd Arnie? Oedd yna lot o kind of dangling o y brawd. O'n i'n meddwl na hwnna... Y ffordd nhw'n setio fyny fod o'n mynd i hwnna oedd yn mynd i fod yr ultimate fight ac o'n i hwnna di'r darn lle o'n i gael fatha ffwcio hyn dwi'n mynd o'ma o'n i di meddwl fatha chos oedd i dweud oedd i frawd oedd i cael ei arrestio oedd i mynd i'r re-education camp y cychwyn a ti'n teimlo fatha yn y llyfr na dyna diolch os fod hynna yn y llyfr dwi'n gwybod ond just fatha eto mae'r pay eto disgwyl i'w wneud talu'r llunau off a dyn nhw'n mynd. Mae yna set-up y pay-off alle ddim yn rhywbeth oedd y ffilm yma'n grifio yna. O gwbl. Ond... Eich bod o'n un o'r drafft eich y sgript pwy awyr. Ond, dwi'n mynd beio fo'n 15
drafft. Dwi'n drafftio WhatsApp messages o liau gan gwaith, just i pidio edrych yn cringe. Mae dal yn endio fan i'n gwneud hwnna. So guys, nathon ni wylio hon mwyn dysgu a mynd byd ni trwy lens y gorffennol. Bysach chi'n awgrymu bod bobl yn gwachio do, neu yn osgoi, neu yn rhedeg i ffwrdd? Ydy bobl... Gys ti'n enjoyment i watcho do? Gys ti'n enjoyment i watcho do? So dwi... Oedd a rewatch oedd o'n boenus, ond fath o first time watch eich was like... So nes i watcho do tro cynta, ac o'n i fel... Mae fel tro cynta nes i watcho Goonies pan ma'n i 35 ac yn i fel... Oh na, mae Goonies yn fucking off. Na, di ddim ddod... Yn dyfarn di. Goonies never die. Yn tynnu, mae gen ni ddywediad mwyn pidio ycio yums aelod eraill y teulu, achos mae'na fights. Achos, obviously, os wyt ti'n deud bod y thing mae'r person yn hoffi yn rubbish, ti actually deud bod nhw'n rubbish. Os ti ddim yn licio rhywbeth maen nhw'n licio, mae achos bod ti ddim yn licio nhw. So, da ni rwan... Pawb ai beth, dwi'n deud efo so, da ni'n goffo mynd fel un. Ti'n gallu fel un, right? So, ti'n gwybod be di hwnna? So, dwi'n maimio creu speech bubble, thought bubble uwch ben fy mhen, right? Mae gen pawb yn tŷ ni, thought bubble uwch ben i pen, sydd yn deud, yn fy marn ni. Okay. Oedd hwnna'n edrach bod chdi'n neud y thought bubble na, bod y fys canol fys canol. Ti'n fatha, fuck you. Yn fy marn ni. Na, hwnna di Grokipedia. Mae'r speech bubble uwch ben y pen, so mae pawb just yn mynd, os ti'n dechrau ycio gym rwy'n, os ti'n mynd, ti'n gwybod? A ti'n deud y speech bubble. Yn fy marn, mae gen pawb yn y byd, massive bubble uwch i pennau yn deud yn fy marn ni. Dyna be ydi comment ar yr internet. Y speech bubble yn fy marn ni. Okay, so dwi just yn goffa neud hwnna. Pan dwi'n gweld bobl yn badmouthio'r ffilm dwi'n mynd i siarad amdan yn yr after party, dwi'n goffod cofio'r speech bubble. But, dim dyna beth ni'n siarad am rwan. Bryn, bys y ti'n awgrymu bobl watching y ffilm yma? I mean, ffilm Arnie ydio ddim yn ddifn. Mae o'n time capsule o'r 80au. Mae'n eitha interesting fel mae Iest eitha comment o be oedd yr 80au meddwl fysa ni'n trell yn ei fod ebyn wan fath o beth. So ddim yn eitha da fel la. Eto mae Richard Dawson yn ffantastig i wylio fel y host y sioe. Cytuno. So mae'n werth just mwyn gweld fo neud o. So na, sy'n dweud. Dwi'n mynd i... Peidiwch yn disgwyl gorfod. Mae'n rhyw reswm nath o ddod o ffilm arall i fewn i'n penny, sef dwi heb di gwylio ers hir, probably ers Running Man, ydi Big Trouble Little China. Oh, wow. Okay. A mae hwnna'n... So well gen ti watchod hwnna? 80s, a dwi eisiau oeli hwnna i weld, os di hwnna di cael ei ffilmin o'r un ffordd o... Mae'r yma'n o'r iacos, so dda, made for TV look yn efo, ond fod yma'n bri ma, Big Trouble in Little China, lot well na hwn. Ond ydi o, oherwydd y nostalgia yna, ti'n meddwl beth ti'n cofio ma'ch ti'n blentyn, tai fe be? Dwi'n fel bod lot o'n efo fel o. So Sions, dwi'n cymryd... Na, it's diom i fi. Diom i fi. It's a no from me. It's a no from me. Oedd o'n oedd wedi cael ei reid at ei gilydd, oedd o'n rhithrio fwn trofyn bob dim, oedd o'n neidio ni. Really cyfyn. So mae'n diddorol gweld yr un, fod o'r middling y reviews mae'n di gael. Ac o'n meddig lle o pobl yn dweud, oedd diolch yn teim oedd a ffilm Edgar Wright. Mae edrych fod o fod o... Yr cwynion just yn teimlo... Mae o di cael ei gyrrioli gen y studios gen y thing yn edrych yna fod wedi stamp i nicriw fod yna fo. A mae hynna'n siomig os yna dyna di o. Dwi'n intrigued i watch. Na i wastad barchu i stael o i grefft, ond dwi'n mynd... Does am un o'n nhw di tan. A nes i ddim licio Baby Driver, twel. Nes i really ddim licio Baby Driver. Do'n i'n licio'r apel, oedd y ffilm yn gret, o'n i really licio'r, ond o'n i'n dweud, oh my god, so hwn, rhywun beth na i'n dein dy han, fucking... A dein dy han! Spoilio y ffilm
Be di'n Valerian. Oedd pob bynnag oedd y boi na, oedd West Side Story, Steven Spielberg, yn really spoilio hwn i fi. Baby Driver. O'n i'n meddwl, mae hwn miscast completely, o'n i'n meddwl. Ia, dwi'n gwybod, achos mae Mae'r nes i weld o, a dyma exactly'r boi o'n isio na fo. Ac oedd rwy'n wedi dweud, dwi'n cediad fel Michael B. Jordan neu rwy'n potentially yn ddewis arall amdano fo. Dwi fel, bysa hwnna di bod yn awesome. Bysa hwnna di bod yn really newid pethau fyny. Anyway, da ni bod mae siarad Mae'r. Da ni yma i awgrymu os dylech chi watched yn lle Running Man. Da ni di bod trwy recommendations llyfrau llafar. Iest. Ti eisiau checio beth gen ti ddeud, Iest, amdan unrhyw beth arall ti'n meddwl dylwn ni fod yn consumio. Na i rythrotl y stwff dwi'n awgrymu ers Fright Night. Yay, Fright Night. Wel, syth ar ôl Fright Night, si warchad Get Out. Bloody hell. Good movie. Terrifying, horrible. Oedd ddim byd fel o'n i'n disgwyl supernatural, oedd ddim oedd fwy just psychological terror. Nasty humans. Werth i BBC iPlayer. Wedyn, ges i'n siomi ar yn ochr ora, ond fod nes i re-watch efo ferch 2012, disaster movie o 2012. Cusack? Cusack. Main character, Alsan, fel the prophet guy, you know. Am fod, mae'r effects a bob dim dal i fyny, mae'n superb. Am fod, nes i weld o'n y cinema yn 2012, ac roedd reit yn ffrind, ac mae'n ffuck, mae'n spoilio ffilm i fi. So hwn o tro gyntaf fi ail wylio fe'r syna, ac for pure pop on entertainment, brilliant. So werth ail watchad fath a disaster movie. Mae'n disaster movie dyn what? Wedyn, sôn Alicia Vikander, Tomb Raider, version hi, rewatch efo Arian. Oherwydd oedd Arian mynd allan ar Halloween Tomb Raider, oedd hi fwy Lara Croft. Angelina. Oedd hi fwy fatha hwnna, ond athyn ni wylio hwn. Checio, ydy o rwan yn thing, ydy Halloween wedi troi fe anything American lle ti jyst yn cael gwisgo fel unrhyw un? Basically. Mae hwnna'n really wild, achos o'n i'n really gobeithio taw, y dyddodiad ffrin ydy, ti'n edrych yn fucking terrifying, ti yna i ddechrau'n bobl, yn yr hyn ffordd Celtaidd. Mae Arian bob tro wedi wisgo mewn rhyw gweidlyd, a dyna oedd y thing, oedd na scars a bob dim zombie Lara Croft. Zombie ... be bynnag, dwi yma hwnna, da iawn. Ond y prif bethau dwi'n awgrymu pobl wylio, a nes i weld ydy, os da chi'n gwybod pwy di Trachtenberg, director nath 10 Cloverfield Lane oedd ffilm gyntaf fo, ac yn 22 nath oedd allan efo fatha chwyl i Predator o'r enw Prey. Yes. A Native American movie amdan nhw ffion erbyn y Predator, a ffoc ys i'n joio hwnna. Oh my god. Mae o'n anhygol o ffilm hwnna. So wedyn nes i ar y Dan Trachtenberg holl beth, nes i watcha ffilm gyntaf o, sef Portal, sy'n short yn Dan Portal. Cool. A wedyn, oedd gen i un arall, More Than You Can Chew, amdan rhyw vampire thing, ac wedyn, yn 2025, blwyddyn yma, allan efo animated version of Predator o'r enw Killer of Killers ar Disney Plus. Wow. Mae geiria Killer of Killers a Disney Plus. Just step bach yn creep. Dwi'n meddwl bod sa'ch di'n enjoy a fwn sioned o fod mae'n atur yn ffordd really stylized Japanesey ffordd really da. A mae'na samurais yn ymwyd.
Am fod yn yr un ffordd... Killer of Killers. Killer of Killers. Yeah, okay, cool. Am fod mewn yr un peth o fod, okay, let's see Peter versus Native Americans. Yeah. Wel, hwn ydi, let's see a Native American... Predator against samurais ydi yn darn o'r stori. Wow. A wedyn Viking darn arall. Yes. A wedyn mae'r ola yn un odd oherwydd mae'r Predator yn mynd allan o'i spaceship. Mae'n just fighter pilot o World War II. Mae'n cwffio. So, a mae'n... Wel na. Yeah. Yeah. A mae'n really weird. Ond wrth gwrs, ar ddiwedd un eich o'n i wyw am ei gyd, oedd i fynd i cinema i weld Badlands. Okay. Ac o'na yn fucking awesome hefyd. Yeah! So good times. Good times in the Predatorverse. Mae Predators movies yn Super Airs 2022. Lovely. Mae hwn yn cool. Dwi'n lyfio clywed y joy o fel... Fac oedd hwnna dda. Mae'n brill. So, gywir fan. Gywir, dwi'n just bod am dda. Mae y peth da... Mae Pri yn fwy o... dipyn bach o tri chi yw yn y byd yna a cael ddim signo i fewn iddo fo. A'r lleill i gyd, definitely all action popcorn movies. Mae'n enwedig Badlands yr un ddiweddar. Di oedd ddim fatha'n un Predator da chi wedi weld y blaen. Mae'n just non-stop action. Ah, cool. Yes. Fest. Mae'n, werth i weld. Ah, yei. Na ti'n god am hwnna ti di cynhyrfu? Ti'n dyn? Dympio. Mae hwnna'n briliant. Dympio. Bryn? So nes i mynd ar yn cael ymlaen efo cael ffilms ar physical media. Nes i cael y clasur o 1973. Mae Bryn yn dangos Blu-ray case i ni. Sorry, 4K, Ultra HD, G-Flipper ac... Yeah, The Sting. Ti'n gallu chwarae rhain ar pa player? Ti'n gallu cael 4K machine? Ar y teli. Neith y teli just gen fo ynddo fo? Gyda i Blu-ray player yn attached i'r teli. So, ga i just checkio, 4K Ultra HD discs, dwi'n gallu rhoi... Tas y genna un, so ni'n rhoi do fyny Blu-ray player fi? Wel, so Blu-ray player chdi'n supportio... na, bys ni ddim. Mae Blu-ray player fi'n really hen. Ond hefyd gyda i, mae'r Blu-ray yn y box hefyd. The Sting. Yeah, The Sting. Ydy o'n edrych yn beautiful. Mae'n genuinely beautiful. Ydy Paul Newman a Robert Redford. Oh, Bryn. Yeah. Yes. So, nes i watch it hwnna, oedd hwnna'n gret. Good times. Just good times. Yes. Oedd fatha clasur, ac ti'n gweld fatha, ti'n gweld yn gwachod hwnna pam bod pobl yn obsessed efo, fatha, edrych ar Robert Redford yn mynd, oh yeah, this is a good looking man, fath o beth. Ti a Robert Redford, mae'r gwallt yn pretty much on point o'r gwallt ddain i chi. Na, mae Robert Redford efo barf yn amazing. Mae pawb di gweld y gif na, ond y fo yn mynd, do. Ti'n y gif lle mae o fel, be hal di enw fo? Mae yna rhyw hen ffilm, a literally dys neb yn gwybod i mynd dan y ffilm, ond just y gif o Robert Redford hefo barf yn nodio ac yn mynd, So proper old school con artist film. Absolutely brilliant. Yes! A beth sy'n ffynnu hefyd ydy ni'n gweld lot o sioia sydd yn reference o bits o fatha, dwi'n fatha Hustle, dwi'n cofio oedd yr sioia ar y BBC. Slawer dydd. Ti'n cael bits fatha sy'n reference o The Sting. Robert Vaughan yn hwnna. Robert Vaughan, Agent Lester. So hwnna'n gret. Wedyn hefyd, ges i orffan i llyfr Control Alt Chaos Joe Tidy sydd yn journalist ar y BBC ar fatha cyber security a fatha technology stuff a mae o'n sôn amdan fatha'r hackers ac sut mae dynion ifanc yn disgyn mewn i'r byd na ac yn newid o agweddion hackers o yr 70au a'r 80au sort of stwff oedd ni'n gweld yn y ffilm
hackers. Yes. Trwad i beth nhw heddiw lle maen nhw yn dwy'n pres neu maen nhw'n fatha'n torri mewn i pethau ac yn just a pam bo hynny'n digwydd a sut beth da ni'n gallu neud i nadu dynion ifanc disgyn mewn i'r byd na. So mae'n eitha diddorol, just fatha, mae'n ei sgrifennu mewn ffordd eitha agorad, eitha really hawdd i darllen trwad yn eitha cyflym. Sydd yn hollol opposite i'r llyfr arall sgynna fi. O! Does check it o fama. Mae hwn yn really drwm. If anyone builds it, everyone dies. What now? Yeah, the case against superintelligence AI. Yay! A so beidio basically ydy mwyn nhw fatha, fine, da ni'n buildio'r AIs ma, mae pob eisiau buildio general purpose AI, be sy'n sort of cael alw'n artificial superintelligence. A'r syniad bod ni gallu buildio pethau sydd yn glyfrach na ni. A da ni'n gallu reoli fo, probably siawns nesa peth i ddim. Dyna gyn ti, oedd am y lot o'r experts yn yr field yma hefyd, oedd allan di beth da ni'n dod i ddallt fel AIs, dydyn nhw'n actually yn artificial intelligences, beth dyn nhw, di basically auto-complete algorithms, sydd yn really glyfar. Dyn nhw ddim actually glyfar, a da ni'n problem ydy, da ni hefyd ddim necessarily dallt be da ni'n gwybod ydy, da ni'n gallu sort of tyfu nhw, a da ni'n gwybod sut i fatha ffitlan efo nhw i cael nhw i... Mae'n atgoffa fortune, the resources. A da ni'n necessarily gwybod sut i gael o'i neud pethau, da ni'n gwybod sut da ni'n gallu tweakio fo a promptio fo i fynd mewn sort of direction, a ti'n really'n gwybod pam bod o'n neud y penderfyniadau mae'n neud. Ti'n just yn gallu fatha reinforcio rei behaviours mwy na'i gilydd, a ti'n sort of gobeithio bod y thing yn mynd i fynd yn y direction yna. Ac oedd o'n neud i fi gofio o'n sioe teledu yn 2010s o'r enw Person of Interest. Oedd Al yn big fan of hwn, actually, dwi'n cofio hwnna. Jim Caviezel a'r boi o Michael Emerson o Lost. A be oedd Oedd Ben yn Lost. A dyn, so oedd cymeriad Michael Emerson wedi adeiladu artificial superintelligence oedd yn trio stopio premeditated crimes. Ac o beth chdi'n cael yn diwedd oedd dau artificial superintelligence oedd essentially trio cwffio efo'i gilydd i so un fatha eisiau reoli y dynol rhyw ac oedd y llall eisiau rhyddhau nhw so mae'n stwff eitha hedi, eitha mae'n mynd trwy yr argument pob ochr mewn ffordd teledu sydd yn neud o eich bach mwy accessible i pobl, dwi'n mwyn gwybod, ond mae'n eitha dwi'n mwyn dda bod cwestiwn efo mae'n cael ei ofyn faint mae'n effaith mae'n cael, dwi'n mwyn gwybod, ond mae'n gen siarad amdano fo at least. So mae hwnna'n very Bryn core yn y ffordd gorau posib, ddo. That's about it. Nice. Yes. Okay. Dim opera, dim byd na, ni good? Mae season dros, whatever. Neidio fel ffwtbol? Ys y seasons? Pwy oed? Oes, the season nesaf cychwyn cyn bod hyn, dwi'n siwr. Cool. Ys na fel Champions League? Os na ffryniau gwerthu mynd boen. Oes. Dynamo newydd gael ei symud i... I'r Dynamo Kiev. Ie. Oedd o'n eitha ffynnu, chos o'n i wedi bod yn... un o'r clips dwi'n mynd yn ôl ar YouTube eitha aml ydi Bryn yn canu Rôl Britannia Last Night of the Proms. Mae hwn yn ôl yn 95. Ydyn canu fel bysedd oedd i
Mae o quite establishment yn dydio. Mae o'n dod on, a mae o'n 6'6", a mae o'n anferth, mae'n cawr o fwy. Mae o'n dod on, mae o'n gwisgo Chris Rugby Cymru. Mae gen o'r ddau goch, fatha'n sticio allan y cefn i gris o. Mae gen o fo pelan rygbi, draig, fatha tedi draig, a mae'r draig efo cap Manchester United arno fo. A mae'n canu fo, ti'n gweld i'w geg o mynd yn canu fo. Ti'n gweld fatha sy'n mae'r opera singers mae'n canu, ti'n gweld fatha ffordd maen nhw'n siapio i gwefysa nhw i gael y syna ma allan. A mae'n really eto fatha mi ystod y tai close o fatha, mae'n edrych bach yn odd. Ond beth sy'n ffynnu ydy, mae'n mynd trwy'r ddau vers gynta. Mae'r trydydd vers, mae'n newid i canu fo'n Gymraeg. Oes na eiriau Cymraeg? Beth? Nath nhw'n cyfieithu fo. Ffocio Lloegr, So y conductor ar y pryd, Andrew Davies, oedd yn eitha enjoyo last night, chos oedd yn cael neud jokes ar yr cynulleidfa a cael bach o hwyl o'n nhw. So nath o a Bryn terfel fatha cyfieithu hwnna i'r Gymraeg, a so oedd o'n canu fo'n y Gymraeg, a oedd y cynulleidfa fatha, ha? A wedyn mae'n mynd, no, oedd y siartar, a nath pawb fatha mynd, fi'n dach mae'n neud fan, a mae pobl dechrau chwerthin, a mae'r joke yn, mae pobl yn dach yn joke, beth sy'n dymlaen. Okay. So mae hwnna'n rhywbeth, so eto, yeah. Okay. Yeah. Cool. Yeah. Done. Yeah, that's it, done. Dwi... Ti wedi bod efo ipin o'r ei, wanda? Na i speedrun ia. Dwi'n gwybod dwi'n fel arferol. Na, dwi'n mynd gwachod dim byd. Dwi'n gwachod, oh my god, fi wedi bod gwachod stuff efo'n teimlad awesome. So, 10 diwrnod pethefnos yn ôl, watches i Frankenstein gan Guillermo del Toro ar Netflix. A mae o literally fy hoff ffilmio yn y byd i gyd. Nice. Mae wedi rocketio fewn. Mae wedi rocketio fewn i hwnna. Mae just gweld crefft a ti'n gwybod beth yw? Fucking sincerity. Mae hwn y ffilm mwyaf sincere o gariad tuag at darn o gelf a tîm o bobl yn creu rhywbeth hollol fel bersonol iddo fo, ond eto yn creu hefo'r cast. Mae'r visuals yn spectacular. Mae'r gwisgoedd, y production design i gyd yn gweithio hefo'i gilydd. Mae'r making of hefyd ar Netflix yn arbennig i wylio. Ti'n gwybod, fucking competence porn. Competence porn o ffilm. Mae'r performances yn awesome. Dwi'n mynd deall, like, mae na hate yn hwn. Mae na bobl yn actively deud, mae Oscar Isaac, it's rubbish yn hwn, oh god, bit the point, it's just yn silly. A dwi'n gwachod o, a nath o really tanio yn y fi, just yr appreciation ma o grefft, o sincerity, cos mae o'n actio fo fel, mae o'n ridiculous, ond mae'n cael gymaint o bloody hwyl yn neud o. Mae Jacob Elordi yn actio'r creature fel dawnsiwr, neu mae fel gwachod rwy'n yn neud qigong neu rhywbeth. Mae o'n... dwi'n lyfio fo. Dwi'n absolutely lyfio fo. A dwi genuinely byth yn gwybod gai physical copy o'n fo. Cos na Netflix wedi cyhoeddi fo. Dwi wirioneddol ddim yn gwybod. Mae werth o. So wedyn dwi wedi mynd nôl yn atgoffa'n hun. Dwi'n cofio gwachod Pan's Labyrinth pan ddoth allan. A nath o really dychryn fi. Ac o'n i fel, dwi'n yn gwybod os nes i joio hwnna. Fel o'n i'n teimlo. A dwi'n credu bod... O'n i gallu gwachod, mes i wylio hwnna, o'n i fel, mae hwn yn rhywbeth. Mae rwy'n di gweithio'n galad arno fo, ac mae execution yn amazing arno fo. Ond dwi'n siŵr os dwi'n clicio fo. Ie, ond dyna beth dwi wedi gwirioni yn un, achos wedyn nes i fynd yn ôl i watch The Shape of Water, ar ôl i ti ddeud, dwi'n gwybod am hwnna. Just gwirioni, achos nes i misio, o'n i yn y trenches o fagu plant, pan bydd y ffilms mae gyd ar allan. Like, ers gadael coleg, dwi ddim really di bod yn dilyn ffilm. Dwi'n gwrando ar ironically, gwrando ar loads o podcasts ffilms, a just clywed bobl, mae ffilm yn radio medium i fi rwan. Ond genuine. Dwi'n gwachod mwy o ffilms achos o podcast yma. Y ffilms obnadwy. Obnadwy, fel ni dweud yn tîni. Ac oedd o'n ffantastig.
A dwi'n really awgrymu chi watched o ar y teli mwyaf hefo loads o port. Like, yn y stwff mwyaf, mae'n gothic, mae'n proper, like, gothic horror. Mae'n sick. Mae'n absolute fieifdra yn efo. Mae'n mor fucking cool a sick yn y ffordd mae'r kids yn deud o, a sick yn y ffordd dwi'n iwsio fo. Mae'n just yn allai ddim mynegu faint dwi'n gwirioni ar y ffilm yma. So ni'n licio bod fi'n cofio sut i critiseisio ffilm. Mae'r themau yn awesome. Mae gyd am, like, tadau. It's tadau a'i plant. A da ni'n mynd trwy cyfnod rwan lle mae plant ni'n mynd yn hun a ti just fel sut ydw i wedi creu y person yma a sut ydw i yn edrych ar ôl nhw neu abandono nhw neu pa flaws ydw i wedi bildio fewn iddyn nhw neu be maen nhw angen gan y fi a'r ffaith na Charles Dance sy'n actio tad Victor Frankenstein. So os da Charles Dance ydy dy dad di, ti'n mynd i fo, fucked up, dwi ti, i trio profi dy hun. A hwnna... Well, Charles Dance mewn ffilm. A dwi'n gwybod dim byd am Charles Dance fel person. Probably terrifying hefyd. Probably, Fel Christopher Lee. Ti kind of fel... Yes, siwr pan oedd ddim yn actio, oedd yn gallu bod yn charming iawn, ond oedd o hefyd, mae'n y tywyllwch tu fewn. Fel Peter Jackson yn deud y stories o Christopher Lee pan oedd yn actio Saruman yn Lord of the Rings. Ac oedd Peter Jackson yn trio deitha fo, fi siŵr bod pawb yn gwybod y stori yma, yn trio deitha fo, okay, so when he stabs you, you need to make a lot sound like this. You need to really play it up. Ac oedd Christopher Lee fel, I think you'll find I do want to take you to one side. Do have a bit of experience about this, and a man does not make a sound like that when he dies, when he's stabbed. Ac oedd Peter Jackson fel, okay, shit. A wedyn mae'n troi allan, oedd Christopher Lee yn yr like SOE. Yeah, exactly. A just fel, trwy'r rhyfel, ac o'n i just fel, fuck, mae'r tywyllwch, hwnna dio. A mae yna rhywbeth yn dod tro. Dwi'n siŵr bod Oscar Isaac wedi cael bywyd hyfryd yn y byd go iawn. Oscar Isaac Hernandez o New York, sydd yn swnio'n really, dwi'n meddwl bod o'n convincing iawn fel sais. Like, mae Moon Knight, oedd o'n hollol, bloody brilliant yn Moon Knight. Insane Llewyn Davis, ffilm dwi heb watched os oesoedd, a mae newydd cael ar blank check, maen nhw newydd rhoi do fel i top Coen Brothers ffilm nhw. Dwi just eisiau mynd ôl i watch yna, chos dwi newydd watch unwaith eto, so nes i watched A Complete Unknown, ac o'n i fel dylsen i di watched hwnna hefo Inside Llewyn Davis, cos ti'n cael y llwyddiant masif o Dylan yn mynd trwy, a wedyn yr Also Rans. Ond wedyn, dwi wedi gwachio Frankenstein, a rwan wedi gwachio Ex Machina, yr un math o gymeriad, yr adeiladu rhywbeth sydd yn mynd i dyladu, yr adeiladu rhywbeth. It's fucking Jeff Goldblum's law. Dyma di o'i gyd. It's Goldblum's law writ large, a just superb. Shape of Water hefyd, fantastic. Really sincere, beautiful. Amazing bod o di ennill yn yr Oscars, and I suppose oedden nhw'n meddwl bod o quite edgy yn y ffordd cheesy. A dwi'n credu bod lot o bobl probably yn meddwl bod stuff Guillermo del Toro, bod o'n gallu bod yn proper horror, mae'n gallu bod yn teimlo'n cheesy achos bod o'n sincere. Sorry. Dwi'n just cywon, ydy actor oedd yn neud Mr Fishman yn Doug Jones Shape of Water. Ydy. Oedd o'r un fod i creature guy Del Toro lot. Ia, ond clo oedd Fishman yn Hellboy? Hellboy, ie. Dwi heb watched Hellboys, tweld. Mae gennau gymaint i ddel fyny. Mae Hellboy 1 yn fucking dweud. Gennau gymaint i ddel fyny arno. Mae Hellboy 1 yn proper microphone fi. So nothing. So mae hwn... Ich yn fael i fyd, ond i just dim licio'r dan diwad o'n i web. Ti'n be, eto, mae'r rhestr... Ape Sapien. Mae'r rhestr i ddod yn ôl i rhain i gyd. Achos nes i watched hwnna a mynd, shit, dyma pan dwi'n lyfio ffilms. Mae'n really, mae'n mor profound a hynna. A nes i just cychwyn gwatched eto a darllen ffilms mwy na dwi wedi wneud ers blynyddoedd. A really darllen nhw fel o'n i'n arfer wneud, tyma,
pam o'n i'n astudio nhw, a beth wedi cael achos i wneud, a beth wedi cael methu camol digon, a gyd yn dweud. O, fod wneud helboi. Ie, rhywun boi. Ac yn mynd o ffilms dwi'n cedi ma, y Nightmare Alley, hefyd, o'n i'n pedro wedi gwybod bod hwnna'n bodoli. O'n i'n hyd wedi gwybod bod hwnna'n bodoli. Genuine. So, Gael Moder Toro Deep Dive, really joio. Probably Oscar Isaac Deep Dive. I mean, di hwnna ddim yn mynd i fod yn rhy boenus, dwi'n teimlo. Quite nice, actually. Pretty easy. Pretty easy deep dive. Ond just... Mae Cronos ar y list fi hefyd hwnna di wneud ffilm o 1983. Nes i really read The Devil's Backbone. Eto, ffilms yma, dwi wedi gweld gymaint o clips yn nhw rwan bod fi'n neud deep dives, a fi just fel, mae gen i gymaint i ddal fyny arno. A just, dwi hefyd wedi teimlo bod fi wedi mynd mwy dawr, oedd gwachod hwn, ac o'na proper, it's like body horror, like really fel, o'na bits lle o'n i'n crinclo fyny'n hun a mynd, fel na. A dwi'n cedi bod fi just yn teimlo fel, mae'r rhaid bod yna rhywbeth yn digwydd i fi, bod fi'n teimlo pethau llai viscerally. That's a good thing, right? Mae'n na right there. Fi gael desensitization o'r gwachod Fright Night. He's just, mae'r hormones wedi chilio lawr yn chydig. Dwi'n siŵr fydd o'i gyd nôl cyn ond dwi'n enjoyo fo ar hyn o bryd. So hwnna, that's it, na gyd dwi'n deud. Hwnna, just hwnna. Da ni am teisio yr ffilm da ni'n neud mis nesa? Be da ni di siarad? Be? Dwi'n yn cofio. Dwi'n yn cofio. Dwi'n genuinely yn cofio. Bryn fi'n chwilio amdano fo. Je ne sais quoi, ha? Is it? Na, dwi'n yn cofio. Dwi'n genuinely. Mae'r sgwrs wedi methu ni. Bonjour, madame. No. Beauty and the Beast. Pepper Pew, a movie. Pepper Pew, a rapper. Yep. Da ni am wneud Madame Web. Yeah. Sorry, mae'r plant yn cysgu. Then he said, yes, dwi'n mor sorry. A ni just felt French. Na, ydy mae Madame Web yn dod i Netflix. Guys, it's a Christmas miracle. So mis nesa it's a fucking Christmas miracle. Mae o'i fod yn arbennig o ffilm di ddim. Fel, chef's kiss. So hwnna fydd anregdolig ni, iddo chi. Netflix membership in password ti. Madame Web. Yes. Bonjour, madame. Oh my god. Mae dolyg wedi dod yn gynnar. Dwi wedi deud y plant, mae Netflix yn cael ei gael yn flwydd yn nesaf. Da chi'n mynd i wneud like a mis on, mis off o bethau? Dwi wedi deud, fedram cadw'r hyn i rennu, ddim mwy. Unless bod un o'n nhw'n talu am un o'n nhw. Fel, ie. Am fod mae Stranger Things yn dod i gael, mae'n dechrau. Diolch yn dechrau penwythnos yma. Mae hwnna di next watch, so dwi'n cedi bod y mab rwan yn digon hen i fel joio hwnna fo dad. So ma nhw'n mynd i ddim chdi. Na. Pan ddim. Dwi'n mynd gwybod. Dwi'n mynd apelio. Mae sydd yn gywir rhan de. Dwi'n mynd licio 80s nostalgia. Dwi'n dallt yna. Ond gywir. Mae pobl yn gofyn yn mynd rownd y swyddfa weithiau yn gofyn, be di'r rhaglen teledu gorau chdi? Mae pobl yn edrych rhaglen yn dod. Dwi bob tron yn ôl, fedrwm curo Stranger Things ar y funud. Fedrwm really'n curo Stranger Things, mae'n mor dda. Yn ei amser yn doedd, achos oedd o un o'r rhai cynta Netflix, o ti fel, shit, mae hwn yn top tier, mae hwn yn like golden age of television stuff. Ti'n ma? Oedd House of Cards wedi cychwyn efo fel, oce, mae hwn yn safon. A wedyn ti fel, a wedyn ti fel, shit, mae hwn yn, so ni'n watch it o. I would watch along. Dydy so ti di gweld unrhyw benod anno? Na, dwi'n sort of gwybod, dwi fel clips. Dwi wedi gweld TikToks da. Really? Dwi wedi edrych o. Mae'n ffuck. Ni fi de, dwi di sro 4 cyfres gyntaf i waith, a dwi'n barod eistedd warian am y drydd waith eistedd yn fynd drwy fo. Dwi'n really haio. Achos dyna di teimlad fi, like, pan ti'n ffindio rhywbeth sy'n siarad i ti, mae hwnna'n brew. Ie, falle fyddai'n hannu o gwmpas y stafell pan mae ymlaen, ond dwi'n mynd gwybod beth dwi'n ba. Dwi'n mynd apelio i fi. Swigan. Yn fy marn i. 3 penod gyntaf yn gweld. Chos, rhyw peth oedd
Is i fiwn ag allan o Game of Thrones yn i fatha, okay, fine. Breaking Bad, nes i gwachad yr un gyntaf nes i fatha, mae'n rhy hwyl yn. Rhaid bod yn Lost, nes i'r un peth. Oedd Breaking Bad, o'n i'n stryglo fo, ond ar ôl fi orffan ar ymwyl, mae hwnna definitely 5 TV series Dwi'n teimlo bod na fatha, mae'r moment lle mae'r sioe yn i fatha, hwnna di'r amser i watchad o, a mynd i ti allan o'r amser yna, fatha, some point, ei di beth dal i fyny. Fatha, The West Wing, dwi'n meddwl, ti di trio neu West Wing unrhyw amser arall yn hanas, fysa fo'n digwydd. Nath y West Wing digwydd yn union y moment iawn iddo fo actually cael ei wneud, efo just y pobl angen bod yno fo, a dyna pam bod o'n digweithio. So ti'n trio gwachio da allan o'r amser yna'n ffresh, diolch yn gweithio cyn gystad. Mae'r sioe sydd... Na, fo Bryn, chdi'n gallu mynd nôl. Fatha, rwy'n mynd i ailfyw o'r amser yma. Ti'n teimlo falle so hynna un o benefits dementia, ti fel, god, dwi'n mynd i gwachio dyn yma ta, ti'n really joio fo, I was like, oh, brilliant. Fatha ailwylio... Creu list un o stwff pam gyn ti dementia wa rhain. Ailwylio Battlestar Galactica. Oh, sorry. Ailwylio Battlestar Galactica. Ar y nodyn yna, dwi yn credu falle bys ein syniad i fi gael ceg. Beidio deud mwy. Dwi'n meddwl, os di Bryn yn cael dementia, dwi'n meddwl fydd o, nawn ni dryd nodyn iddo fo i wneud rhyw o Valerian bob wythnos tan bod o'n licio. Fel rhyw punishment bys rhyw Greek god yn rhoi di ti. Be sydd o'n hyn o'n yr catre? O, fa, dwi'n gweld o'n. 1,000 planets, oce. Iawn. Dwi'n meddwl nhw. Wydi'r un, wyd person dy han. Mae'n eitha ffynnu, chos mae mam a dad beth o beinydd yn gwachad police procedurals. A dyna lle dwi'n wedi cael fatha'r thing amdano fo. I love a police procedural. Fatha, mae'n watchad hynna fatha dwi'n be. Ond NCIS, Midsummer Murders a bob dim fel maen nhw'n gwachad nhw, maen nhw on bob un noson, a mae dad fatha, da ni wedi gwachad hwn, a ma'n gwachad nhw fatha, a rhyw hanner yma, da ni wedi gwachad hwn. Mae mam y fanna yn neud i nuts, chos mae fatha, da ni wedi gweld bob un o'r hein, mae bob un one jack ar nhw, da ni wedi gweld nhw 50 o weithiau. A beth sy'n ffynnu ydy, mae fi a dad bob tro dwi fyny yna, da ni'n cael bach o laugh efo mam yn dweud, ro'n i watcha favourite mam a gwachad NCIS Fira ydy'r un da ni di'n joio. Mae hi di gweld nhw i gyd bob un one jack ar nhw. Dwi'n sy'n na weithiau, a mae hi jyst mynd yn bonkers, chos beth sy'n ffynnu di, mae hi disgyn i gysgu, mae dad yn dweud, pa'n gysgu, a wedyn, 2 funud wedyn, mae o di disgyn i gysgu. Amazing, yes. Dyna beth dwi'n edrych ymlaen am. Impromptu naps unrhyw bryd. Impromptu naps yn brilliant. Ar y gair, mae hi rwan yn gwarter wedi 11. Mae'n amser impromptu nap, dyn ni'n recordios hanner di 7. Da chi wedi bod yn gwrando ers just ar ôl hynna. Diolch o galon i chi gyd am tiwnio fewn. Dwi'n rili gobeithio chi watch Frankenstein TBH. Gadwch i fi wybod be mae fel, please. Os da chi'n gallu ffindio fi, dwi'n mar social media dyddi yma, so, public. If you could find her, maybe you could hire Sions Mills. Guillermo del Toro's #1 fan. New. Probably escaped from a maximum security mental institution. To the Cardiff Undergrounds. Still pursued by the authorities. She spends her time watching Guillermo del Toro films. If you could find her, maybe you could hire Sions Mills. Spectacular. Dych chi'n angen fi ddeud i mi arall. Ond mi ddedwn ni nostag yn y ti est? Nostag yn Bryn. Nostag yn y fi. Diolch yn fawr i chi. Welwn ni chi yn y we ar y we mis nesa gyda Mrs. We. O, fi methu gweithio. Dwi'n methu gweithio. Nostag, ta-da!